Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisin ukhra, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe serahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeugah kheun, ata nyoe hana tapeunafi. Tapi na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam nyang seuring tuwoe geutanyoe, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Andai kata hana geupeulahé Nabi Muhammad, hana geutanyoe. Meunyoe hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Kareuna geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, dudoe geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, meunan cit nikmat-nikmat nyang laén. Sakét. Di likot nibak nyan, agak story. Bah lagèe tadi. Ha, bah ubeut efek, efek bah ubeut. Dudoe nibak nyan seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakèe, geutanyoe gadèe bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipet gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, nyang mulia dan nyang teupeumulia, gurée geutanyoe sibagai pimpinan Balai Pengajian Baitus Sabri nyoe, beserta keuluwarga droeneuh nyan, mudah-mudahan senantiasa Allah neupré rahmat, taufik dan hidayah kepada beliau dan keluarga. Juga yang mulia dan yang teupeumulia, Kepada gurée-gurée yang membantu beliau dalam rangka menjalankan roda pendidikan nyang na lam gampông geutanyoe. Yang mulia dan yang teupeumulia, kepada seluruh gurée-gurée yang lain, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Juga yang mulia dan yang teupeumulia, kepada Bapak Geuchik gampông nyoe beserta perangkat desanya, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang teupeumulia, kepada Teungku Imum Gampông, Imum Dusun beserta seluruh stafnya, juga kepada seluruh unsur muspika nyang na hadir, dan meunan cit kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang hana mungkin lôn tuan sebut lé satu demi satu. Dan yang terakhir, penghormatan lôn tuan kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana tapeurayeuk Maulud Nabi. Sebagaimana yang disampaikan lé gurée geutanyoe bunoe, mudah-mudahan deungon na Maulud nyoe sigoe taperingati Maulud, sigoe geutanyoe tamita cara untuk taikuti jejak-jejak Rasulullah. Walaupun geutanyoe hana mungken beusaban ngon Rasulullah, leubeh-leubeh bék aneuk Rasulullah meuéh sahabat Nabi mantong hana mungken. Tapi paleng kureueng geutanyoe meucuba, tacuba taikut lagée jejak-jejak Rasulullah. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe lôn tuan hana, meunyoe bahasa jih langsung to the point keu ureuëng nyoe, langsung kepada permasalahan nyang tapeurayeuk malam nyoe, masalah Maulid Nabi. Jadi nyoe nyang akan tabahas. Pakon geutanyoe tapeurayeuk? Bék tapeurayeuk, ho. Sorry. Lagée bunoe kapai. Pakon geutanyoe tapeurayeuk Maulud Nabi? Karena Nabi nyoe sangat mulia. Karena Nabi sangat mulia, peue mantong nyang meusangkot ngon ureuëng mulia geupeumulia lé Allah. Nan deungoe? Bék karu nyan, ha? Bék karu peurunoe mak ilée ya. Peue mantong nyang meusangkot ngon barang nyang mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Keu cuntoh nyang paleng toe lôn peugah, undangan ureuëng meukawen na mulia, undangan nyang kirém nyang keu geutanyoe keunoe, nyang na gamba awaknyan pre-wedding, na mulia undangan nyan? Hana. Pakon hana? Lheueh tabaca, ka meupeue tanggai, ka meupeue uroe, tacok undangan, bum tatiek kan? Walaupun na gamba linto ngon dara barô, walaupun na gamba mirah pacin deungon hipo dua boh, walaupun na ipeuduek gamba laén di likot, tapi undangan nyan lheueh tabaca, meupeue uroe, meupeue tanggai, tacok undangan, bum takeumpom. Meusi tacok undangan nyan, tatuléh bismillah bak undangan nyan. Na meutuléh bismillah bak undangan nyan, jeuet tacok undangan nyan tatiek lam brôk? Ha. Jeuet tacok undangan nyan tatiek lalu ho? Ha, pakon han jeuet? Gara-gara na bismillah. Rupanya nyang geupeumulia lé Allah bismillah. Watée meutuléh bak undangan, undangan mulia. Cuntoh laén, kulét leumo na mulia. Kulét leumo pane mulia, lheueh tacayeng taadée bak pageue seupôt, malam kai prak ié lé asée. Tapi ci tacok kulét leumo nyan, Tarah beugleh, ta-adèe beutho, tabalot keu Quran, tapeugöt keu lapék Quran. Poh 4 malam na ureueng beuet, poh 4 malam icok icôm kulét leumo. Pakon icôm kulét leumo? Kareuna ngon Quran. Tapi ci tacok kulét leumo taikat keu tambo. Poh 4 malam ipoh lé gob. Pakon ipoh? Sawoe. Buleuen puasa. Geurubum, geurubum, geurubum ipoh teungku. Sangkira jeuet ipeugah haba kulét leumo. Itanyong lé kulét leumo, "Keupeue poh 4 beungoh neupoh lôn?" Tajaweueb, "Meungon lom ngon tambo." Meunyoe meunan meunurot ngon, droeneuh ureueng inong mulia geupeugöt lé Allah. Teuma pakon na ureueng inong nyang hana mulia? Hana geutu'oh mita ngon. Aci beupah ngon teuh, soe ngon? Ngon nyang sampoe maté tameungon. Walaupun na nyang hana maté teuh, jeuet keu ngon teuh lé siat. Ngon nyang taéh sajan, lakoe teuh. Maka mulia ureueng inong meunurot lakoe. Soe lakoe teuh? Aci neueu, sidroe ureueng inong geumeukawen ngon toke. Peue jihôi lé ureueng? Peurumoh toke. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon bos. Peue jihôi lé ureueng? Peurumoh bos. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon geuchik. Peue jihôi lé ureueng? Peurumoh geuchik. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon guru. Peue jihôi lé ureueng? Ibu guru atau peurumoh ibu guru, bapak guru. Sidroe ureueng inong geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah. Peue jihôi lé ureueng? Ummi. Meusi ummi nyan geumeukawen ngon bos. Eh, cocok tahôi ummi bos. Han kan? Meunyoe meunan meunurot ngon. Meunyoe meunan ci neueu geupeumulia lé Allah. Asai meusangkot ngon barang mulia, barang nyan geupeumulia lé Allah. Meusi geutanyoe ka mulia, nyan peue nyang na bak geutanyoe geupeumulia lé Allah. Cuntoh, silop Swallow padum yum inoe Tanjong? 100 ribèe. Siplôh, lôn pike 100. Meunyoe 100 ribèe, ukeue sira lôn jak lomba Swallow saboh moto. Trok keunoe tamuka. Silop Swallow 10 ribèe. Nyan meunurot soe-soe. Meunyoe silop Swallow nyan nyang sôk Ayah Min di Cot Rueng, meuhai yub silop Swallow nyan. Silop Swallow nyan nyang sôk Abu almarhum, ka payah takheun almarhum Abu Paloh Gadeng. Meuhai yum silop Swallow nyan. Geusôk lé Abu, geubeudôh Abu geujak bak rumoh tanyoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Abu langkah u dalam. Siap geutamong Abu, meulikot Abu silop-silop geutamong. Soe peutamong, na ureueng cok peutamong, silop Abu cok. Meusi teungoh geusôk silop lé Abu, ijak ureueng laén aki cukôp meulabô ngon sipatu. Ibloh ateueh silop nyan. Nyan salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok, awak hana seumayang tumbok. Nyan, meunyoe meunan silop Swallow nyan, meuhai yum, meuhai yum, meunurot ureueng sôk. Tapi meunyoe silop Swallow nyan tanyoe bloe, tanyoe sôk, hana pré gadôh i meulasah. Tatuléh bak silop, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri." Nyan, nyan icok. Meunyoe tapeuduek CCTV bak silop, CCTV gadôh. Nyan, meunyoe meunan meunurot ureueng sôk. Tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe padum yum, nan tudum yum tupi nyoe? 35 ribèe, 40 ribèe saboh. Tapi meunurot ureueng sôk, soe tukang sôk? Meunyoe nyang sôk almarhum Abu di Paloh Gadeng, meuhai yum tupi nyan. Nyang sôk Ayah Min di Cot Rueng, meuhai yum tupi nyan. Teungoh geuseumeubeuet, pluek geusuet tupi geupeuduek dikeue. Neujeuet lingkeue ikeue ateueh tupi. Ha. Salah-salah 2 meter payah tawét ukoe jiôh meunoe teungku, tageusé tupi. Ya kan? Pakon? Kon keu tupi nyoe cit. Keu soe cit? Keu ureuëng nyang sôk tupi. Tapi ci bloe tupi sôk lé geutanyoe nyang hana mulia. Siap tasôk tupi, taduek lam keudè, tanonton TV, poh 3 malam nonton bola. Itamong ngon teungku meusigoe ikhôb ngon tupi ngon ulèe, bak ulèe ikhôb, bak ilantak. Itanyong lé ngon lom, na cit dua aneuk. Nyan, meunyoe meunan meunurot ureuëng sôk, maka pakon geutanyoe, beda nan deungoe. Pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Rupanya Nabi mulia. Karena Nabi mulia, maka geupeumulialah uroe lahé Nabi. Dan satu. Dan uroe nyang nopo buet saya lam kata. Maka ureuëng thon, maka ureuëng thon, aja guna pun, Pak. Untuk rumah, aneuk puraya tadi. Ureuëng jak ngon moto pajai deungoe. Nah, ureuëng nyang deungoe sikali jak keunoe. Adak na akai geutanyoe meunoe peuduek dakwah di Tanjong, beudeuh deungoe cot trueng. Peue keudeh ureuëng cot trueng beudeuh deungoe, peureulée deungoe jak keunoe. Nyang bak jalan nyang jauh-jauh na deuh deungoe. Nyang hana deuh na neudang ikruku. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe, nyan kheueh uroe lahé Nabi. Uroe nyang paleng mulia, uroe lahé Nabi. Pakon uroe lahé Nabi paleng mulia? Andai kata hana lahé Nabi Muhammad, sungguh hana geutanyoe. Na ureuëng tanyong, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe mulia ngon lahé Nabi?" Leubeh mulia lahé Nabi. Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Keu soe mulia lahé Nabi? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad toh uroe nyang paleng mulia adalah 27 Rajab. Pakon mulia keu Nabi 27 Rajab? Karena Nabi neu-Isra dan Mi'raj, neukalon Allah ngon mata ulée. Maka kalon Allah ngon mata ulée, itulah luar biasa keu Nabi geutanyoe. Maka nyang mulia keu geutanyoe umat Nabi, lahé Nabi. Alheuh nyan barô soe mulia lom, ci neukalon uroe-uroe nyang mulia lam donya nyoe. Óh lheueh lahé Nabi, nyang mulia Lailatul Qadar. Pakon mulia Lailatul Qadar? Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Leubeh mulia daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang paleng mulia Lailatul Qadar. Óh lheueh nyan toh lom malam nyang paleng mulia, teumasok Nisfu Sya'ban. Pakon mulia Nisfu Sya'ban? Malam Nisfu Sya'ban, ban tujoh lapéh langét geubuka lé Allah, geupeuamphon ubena desya umat Muhammad malam Nisfu Sya'ban. Geutueng ubena doa. Alheuh nyan toh lom malam nyang paleng mulia. Óh lheueh malam Nisfu Sya'ban, nyang mulia adalah malam Asyura. Peue ta Asyura? 10, bak uroe ke-10 daripada buleuen Muharram. Karena bak 10 Muharram nyan le peristiwa-peristiwa yang luar biasa terjadi pada 10 Muharram. Di antaranya, alladzi taballahu fihi ala Adam. Geutueng taubat Nabi Adam. Wa rafa'a fihi Isa. Geuangkat Nabi Isa u langét. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Geucok Nabi Idris geupeuduek bak langét keupeuet 10 Muharram. Kasyafat darri an Ayub. Geupeupuléh Nabi Ayub. Ghufira li Daud zambihi. Geupeuamphon desya Nabi Daud. Alheuh nyan le lom wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui, 10 Muharram. Khalaqallahu Jibril, geupeugöt Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya, geupeugöt dunya 10 Muharram. Anzala ma, ipeutrön awwalu ma nazala fihil matar minas sama. Awai phon itrön ujeuen keunoe donya 10 Muharram. Awai trön rahmat keunoe 10 Muharram. Alladzi khalaqallahu lauh wal qalam wal aras. Geupeugöt aras, geupeugöt lauh, geupeugöt kalam, geupeugöt kursi 10 Muharram. Teumasok khalaqallahu fihi dunya, geupeugöt donya-donya 10 Muharram. Le that peristiwa 10 Muharram, meunyoe meunan, 'oh lheueh nisfu Sya'ban nyang paleng mulia adalah 10 Muharram. Toh lom malam nyang paleng mulia. Di antara malam-malam nyang mulia, uroe nyang paleng mulia teumasok uroe Jumaat. Geupeugah dalam kitab-kitab tasawuf, rupanya kiamat donya uroe Jumaat. Hai nan deungoe? Kiamat donya uroe Jumaat, singoh uroe Minggu. Meunyoe meunan Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Na watée peuet uroe teuk. Teuma kiamat donya hana geupeugah peue Jumaat ukeue, peue Jumaat lusa, peue Jumaat 2021, peue 22, hana geupeugah. Tapi nyang na geupeugah kiamat donya uroe Jumaat. Maka malam Jumaat geuyue beuleu ibadat. Keupeue beuleu ibadat? Teukeudi paih uroe Jumaat kiamat, geutanyoe husnul khatimah, peunutup gét. Maka geupeugah dalam kitab, asai malam Jumaat asoe donya nyoe keuôt, ibasa Aceh. Keuôt, laôt-laôt keuôt, gunong keuôt. Iyai, pakon keuôt? Iyai, keu singoh kiamat. Ya, meunan. Keucuali nyang na meuhi galak bacut nyang keu model geutanyoe. Geutanyoe saya kata tanyong kat gob pun malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumaat. Yes. Hai ka Jumaat ka yes gitu ya. Nyan ureuëng nyang kheun yes nyan, meunyoe tabuka ulée geusalah-salah kon utak di dalam, di luwa kolor di dalam. Hana mé daerah nyoe muphom dah. Sang tuha jih ngon lôn. Ka, meunyoe meunan malam nyang paleng mulia, malam lahé Nabi. Uroe lahé Nabi paleng mulia. Geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, Lailatul Qadar treun malaikat." Hai, adak lahé Nabi peue kureueng. Malam lahé Nabi, tanazzalul malaikatu warruh. Malam lahé Nabi treun ubena malaikat. Soh langét ban tujoh lapéh langét treun malaikat keunoe u bumoe geujak peumulia Nabi geutanyoe. Lah peumulia Nabi geutanyoe. Geupeugah lam kitab Majlisus Saniyah. Nyoe payah tapeugah nan kitab sabab na teungku lam kawan. Ha, teungku nyan pih hana, hana teujalok keu malem gob untuk tareukô. Ka, aci deungoe, dalam kitab Majlisus Saniyah geuceurita teuh lahé Nabi, Nabi tanyoe teucrup lahé. Teucrup meunoe. Lagée ureuëng seumbahyang, keu tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Alheuh nyan ulée meutangah u langét. Tanda Nabi neupeuesa Allah. Watée meutangah ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi tanyoe, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Ban lahé ka teuingat keu geutanyoe Nabi nyoe. Nabi ban lahé teuingat keu geutanyoe. Tanyoe karab maté gohlom teuingat keu Nabi. Meunyoe meunan nyan ban keuleubehan. Pakon lahé Nabi teucrup? Andai kata lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Maka soe trok malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Beudôh Asiah. Hana deungoe sang nyoe? Cit karu that. Nyang ilôn bak ureueng nyang deungoe mantong keunoe teubalée yakin bak geudeungoe. Nyang keudeh blah radeh lé kawab na beuh yakin. Ka. Meubeuh ni yatim. Kin deungoe. Rupanya trok Asiah. Watée trok Asiah neucok Nabi geutanyoe geumat, Nabi geutanyoe geubeuet. Watée geubeuet Nabi geutanyoe meukeumah bak tanoh Nabi. Hék neubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh cit keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, ceurita teutab sama, umat hana iman. Neukheun lé Aminah, mak Nabi geutanyoe, "Asiah, bék meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn tacok, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot lé Asiah, siap geubalot Nabi geutanyoe. Ban geubeuet siap teubeuet. Rupanya deuh muka, ban geukalon muka, masya Allah, putéh meujeureulah, meucahya-cahya Nabi geutanyoe. Bèe wangi luar biasa. Nyan watée lahé Nabi neukalon nyoe. Hana meulabô ngon sineuk darah. Maka takheun-kheun lé geutanyoe, "Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah, luar biasa. Watée lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Geukheun bak ayah, "Icap, ié keunoe, aneuk miet ka lahé tapi hana kutuho." Geucok yah, geucok ié saboh tima geupeuék, geukheun lé mak bidan, "Bék tima han sép, nyoe darah le that-that, ka jiteubiet darah batée, siat teuk darah kayée." Makiban cit peuék sanio ateueh. Geucok ié ngon sanio, geusiram-siram, teuma aneuk miet ubé kaca aqua, aneuk miet hana trok buleuen lahé. Aneuk miet meukarat. Mungken sang watée keujadian meukarat. Rupanya ban geucok, ha, dikalon. Nabi geutanyoe ban geucok hana meulabô ngon darah. Malam lahé Nabi hai mi meutuwah, hana meusu, meusineuk binatang pih hana meusu. Meusaboh binatang hana meusu, seungab meukeuthu. Hana ureueng ang-ing, hana gabu. Geutanyoe watée lahé, tanyoe ban saboh rumoh gabu. Nyang gura gabu keuchik-keuchik lom. Peurusan keuchik gabu. Rupanya watée lahé geutanyoe ma, di ma pih cukôp na. Lahé han lahé geutanyoe. Di ma ka geuklik, aduh, aduh, aduh. Geukheun lé mak bidan. Kheun mak bidan, "Hai, hai, ka meuratéb, ka meuratéb, ka ingat Allah." Meunyoe ureueng nyang na aneuk gét bacut cit ka teuingat Allah, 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 Allah. Tapi ladôm trok bak keunan hana teuingat Allah, karab maté hana teuingat. Nyang na geukheun ma eu, ma eu. Tapi ka gét cit ka teuingat keu ma. Jareueng that ureueng watée sakét that geukheun lakoe eu. Padahai lakoe bak sampéng. Nyan. Aduh, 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 nyan meunyoe teungoh sakét nyan na ureueng tanyong singoh ngoh lom. Geuseuôt han lé, han lé, beurangkajan han lé, han lé, tajra aku han lé. Meunyoe teungoh nyan cit han lé, tapi lheueh nyan na ureueng tanyong lom, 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 lom gitu. Mang geuseuôt lé ureueng, na ureueng kheun lom, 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 deungoe pakon tan. Katanya bak ureueng inong itan yong. Padum boh sinyak ka, peuet teungku, ban peuet inong, hawa ku saboh teuk agam lé ka hawa lom tu. Ka? Rupanya di ma geuklik, aduh, aduh. Na mak bidan di sampéng, na mak tuan di sampéng, di mak tuan pih ka geuklik. Lah, lah, dia berdua. Ka sabar, lah, berhenti. Mana, oh, bunda, ka kheun la ilaha illallah. Ingat nyang geuklik. Di mak bidan geukheun, hai, bèk klik mandum. Minum, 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 minum. Wah, iya, nyan geuklik. Abéh gura mandum klik. Meunyoe lahé malam ijak burông, burông, burông klik. Meupakai klik. Tapi malam lahé Nabi meusaboh binatang hana meusu. Ka keuh meunan lahé Nabi geutanyoe. Cit deungoe nyang teungoh tapeugah keu ceurita Nabi, biar untuk baru tapeugah keu corona. Ubit ceurita corona. Geucok Nabi geutanyoe dudoe lé malaikat. Malaikat geupangke lé malaikat. Ho geuba Nabi nyoe, geucok Nabi nyoe, keudeh u udara geupeuék, geupeuék langét watée. Keupeue? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Ubena cicém-cicém jikupruk-kupruk sayeuep, seunang até wab lahé Nabi. Geucok Nabi geutanyoe lom lé malaikat. Ho geuba, geuba u laôt. Na ureuëng tanyong, "Jak keumawe Teungku?" Ka. Geucok geuba u laôt, geujak peugét peungumuman bak eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt. "Eungkôt, wahai binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt jiteumeugom jue ie laôt, seunang até wab lahé Nabi. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat geupeuwét-wét, troh bak geuba lauteun rimba. Jak peugét peungumuman lam lauteun, "Wahai binatang nyang na lauteun, lat batat kayée batée, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Bak-bak kayée sujud mandum, binatang sujud mandum, ubena binatang mandum sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée nyang hana sujud. Nyan, peue artinya? Artinya, masalah lahé Nabi na pro dan kontra. Na nyang galak, na nyang hana galak. Contoh hana galak, ci neu-eu. Ubena khanduri nyang tapeugét bak geutanyoe Teungku, hana ureuëng beungéh. Hai, tsunami, nyoe hana treb lé ka peugét khanduri tsunami. Tsunami kon hana sabe-sabe di Aceh, sigoe barô kan? Sigoe barô. Tapi ulang tahun tsunami sabe geupeugét lé ureuëng. Geusie leumo trok meusiploh boh. Na beungéh ureuëng keu khanduri tsunami? Hana. Alèh nyan tapeugét khanduri blang geutanyoe Tanjong na tajak u blang. Na beungéh ureuëng keu khanduri blang? Hana. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Di Aceh Selatan Teungku, daerah Meukek keudeh. Keubeue isi ubé-ubé raya, lôn tuan na pernah diundang-undang ka padum goe keudeh. Na ureuëng beungéh keu khanduri laôt? Hana. Tapeukawen aneuk Teungku tasie leumo meutujoh boh. Na ureuëng beungéh? Hana, padahai linto cit agen sabu-sabu. Ya kan? Tapeugét khanduri tawoe rumoh barô, tasie leumo meulhèe boh. Na ureuëng beungéh keu khanduri rumoh barô? Hana. Ubena khanduri tapeugét hana beungéh ureuëng. Tapi asai peugét khanduri mulod di media sosial iteubiet, na ureuëng peugah bid'ah. Cit ka na ureuëng beungéh keu khanduri mulod, mita hadih, mita dali macam-macam keu dakwah bahwa peugah hana masa Nabi, hana geupeubuet lé Nabi, hana geupeubuet lé sahabat. Nyang keu nyan alasan. Nyan, maka lôn peugah bunoe, hana mandum binatang sujud watée lahé Nabi, tapi bui ngon asée hana sujud. Nyang keujeuet dak tapeugah pengumuman lam gampông. Peue tasie leumo kali nyoe meudua boh khanduri mulod. Setuju? Geutanyoe ureuëng kheun setuju. Nyan meudua droe lam kawan na nyang asek-asek ulée hana setuju. Oi, partai blah radé. Ha, bukai lé. Oh, takot lé nyoe ka iancam kée lom. Kali iancam keu jameun. Ka, meunyoe meunan cit ka keumbali keu ceurita lahé Nabi. Nyan, lahé Nabi. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe ubak sa, Nabi Muhammad geupeumulia uroe lahé, meunyangkot ngon lahé Nabi. Peue mantong nyang na bak Nabi, Allah neupeumulia. Ie reuôh Nabi mulia. Ôk Nabi mulia. Sampoe uroe nyoe mantong ikeubah ôk Nabi di museum. Surban Nabi mulia, dumpeue mulia. Trok bak iek ngon ék Nabi mulia. Watée tameuceukat keu iek ngon ék Nabi mulia, ék tamong lakée. Ah, ci neu-eu nyang hana tamong lakée. Sabe takheun-kheun nyoe. Neutoh iek ék beuka santan, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Karena iek Nabi teugeutôh iuet lé bumoe. Ék Nabi teugeutôh, siab geutôh ék Nabi, hum iuet lé bumoe. Keupeue? Ipeumulia Nabi lé bumoe. Bék sampoe tinggai ék nyan. Enteuk lewat ureuëng itanyong, "Soe po ék nyoe?" "Ék Nabi." Jeuet keu hina Nabi, maka ék-ék Nabi iuet lé bumoe. Beda ngon ék geutanyoe, lheueh tatoh 15 uroe han gadôh. Manok-manok han ék. Athée padahai pajoh cit ék kadang-kadang, tapi ék nyoe na nyang han ék lé athée. Bagi ulée athée, ya api-api ulée athée. Keu athée kheng ék kée, ék kheng ék droe ngon ék kée bah. Nyan, darah Nabi, darah-darah mulia. Na ureuëng peugah teuka cerita darah Nabi? Hana, hai nyoe barô phon tajak pajan tapeugah droeneuh. Bak saboh watée Nabi geutanyoe neubeukam. Beukam peuteubiet darah lam tuboh. Ladôm na ureuëng geubeukam bak rueng. Ladôm na ureuëng geubeukam bak ulée jameun. Keupeue geubeukam? Bék keunong darah tinggi. Ureuëng nyang na di Tanjong jameun hantom tadeungoe darah tinggi. Uroe nyoe dumpeue darah na bak nyoe, trok bak darah mamèh na, darah masin na nyoe. Pakon ureuëng Tanjong jameun hana keunong darah tinggi? Ureuëng Tanjong yoh jameun hana tadeungoe peugawée neugri, hana keureuja jak meukat, hana tadeungoe jeuet keu peujabat. Peue cit buet geuh? Geujak u blang. Watée geujak u blang, ikab lé pacat. Tiep uroe lam blang, tiep uroe ikab lé pacat. Hana geutu'oh peugét beubék ikab lé pacat. Geusok sipatu pacok bék ikab bak gaki, teuguwoe rhot pacat lam geutiek. Agak lhok bacut bak blang geujak, ikab lé lintah. Teuguwoe ubé-bé raya lintah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, geuwoe u rumoh geuéh ikab lé jamok. Geupeugét keuleumbu-keuleumbu, geubloe keuleumbu, geutot ubak jamok, bék ikab lé jamok, ihamok lé pijét. Hana glah-glah teuh, maka tanyoe darah nyang ipiep lé pijét, ipiep lé jamok, ipiep lé pacat, ipiep lé lintah, nyan mandum darah kuto. Maka hana keunong peunyakét darah kureueng, hana keunong darah tinggi, hana keunong stroke. Ya, uroe nyoe bak ka keunong darah tinggi, karena lintah hana lé, pacat hana lé, jamok hana jimeungkab, pijét pitan, óh ujong payah jak terapi keudeh u Medan. Peue terapi? Terapi lintah. Na taeu terapi lintah. Meusi bak rueng teungku icok jarôm, syam, icok, engkai teubiet darah. Icok lintah ipeukab. Itipék-tipék di lintah trok meusiplôh boh bak rueng. Watée ka troe lintah ka ijo, bu keurôi-keurôi. Ladôm bak ulée geukreh ôk bacut teungku, cok, iteubiet darah ipeukab bak ulée. Ya, watée ka lheueh ikab nyan tanyong bak ureuëng nyang peukab, padum. Seuôt 300 ribée, 400 ribée. 400 ribée ikab lé lintah di Medan. Jameun di Tanjong lheueh ikab lé lintah, bup rot lintah, tatanyong bak lintah padum bayeue. Iseuôt lé lintah gratis bang, teungoh neugisa lom. Ya kan? Ya, ni. Allah. Bèk karu kaya. Meunyoe meunan cit neukalon teuk, Nabi neubeukam. Bak saboh uroe Nabi neubeukam. Óh lheueh neubeukam, neucok darah neupasoe lam kaca, meunyoe basa geutanyoe. Si lagèe nyoe lah. Neupasoe lam kaca, neuhôi sahabat sidroe. "Hai, kacok darah nyoe siat kasom," kheun Nabi. "Kasom beubèk na ureueng kalon." "Gèt, ya Rasulullah." Geucok darah nyan meugeuba plueng teuk. Watèe geuneuk som teungku bèk na ureueng kalon, watèe geuneuk som tinggai, kadang na ureueng kalon. Geupeuplueng lé keudeh geuneuk som lé inan tinggai, kadang na ureueng kalon. Bak teungoh geubaplueng-baplueng tinggai geuh. Nabi pernah neukheun, "Soe mantong nyang darah lôn meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh lé ureueng nyan, nyang bak jaroe lôn darah Nabi. Meunyoe darah nyoe meujampu ngon darah lôn, lôn akan geupeuhareuem daripada apui nuraka. Geubuka kaca blang geujieb darah Nabi. Abéh geujieb geucok plôk-plôk, pasal nyoe geugeulawa laén. Geugisa lom meurumpok bak Nabi. Geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasulullah." Kiban neupeugah, "Hai ka lôn jieb, ya Rasul." "Keupeue neujieb?" "Meunoe, ya Rasulullah. Na pernah neupeugah lé droeneuh, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem daripada apui nuraka. Kon na neupeugah, ya Rasulullah? Geutanyong Nabi, na, nyang keu ka lôn jieb, ka meujampu darah droeneuh ngon darah lôn. Meunyoe meunan kiban, ya Rasulullah? Hai, peue kiban lagée neupeugah laju. Mulai detik nyoe, saat nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Ya, neutrok bak darah Nabi mulia. Tapi bék watée woe rumoh teuka jieb darah droeneuh. Jeuet keu lintah darat. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, mandum geupeumulia lé Allah. Lagée contoh meunoe. Hai. Gampông Tanjong nyoe cukup gét gampông. Cukup gét gampông. Nyoe kon peugah-peugah pujoe-pujoe, teungku ai, teungku nyang pane na meugeue tan. Kon lôn teupeue gét meunoe cerita. Ijih lam donya nyoe teungku na lhée boh teumpat nyang cahya teumbos u langét. Lhée boh teumpat cahya teumbos u langét nyang na deuh kalon malaikat. Tanyoe han deuh takalon. Peue teumpat nyan? Nyang peurtama masjid. Lam gampông nyoe na masjid? Kan nyoe kok ka mulia nyan. Meunyoe na masjid, gampông nyang na masjid, lam masjid nyan meunyoe tajak u masjid sunat bi saleuem walaupun masjid hana ureuëng di dalam. Pakon sunat? Karena masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk Tuhan yang lain. So, jin, Islam dan malaikat. Geutanyong lé ureuëng, "Mana jin teungku lam masjid?" Na. Nyang keujeuet na ureuëng teungeut teungoh baca khutubah. Teungku meuapui geubaca khutubah, nyan meuapui gasa incin bak teumpat. I teungku meukuboh-kuboh ya bah geupeugah haba, watée gobnyan pih meukuboh-kuboh haba, teungeut meugrong-grong. Ya, na jin. Nyang keudua, dalam masjid na malaikat. Meunyoe gampông na masjid, teuntée gampông nyan na malaikat. Cukup lagak gampông daripada gampông geuseurapa malaikat. Ka, saboh. Nyang keudua, gampông nyang paleng gét lam gampông nyan na cahya, teumpat nyang teumbos cahya keudeh u langét, rumoh nyang na ureuëng peulara aneuëk yatim. Rumoh nyang na ureuëng peulara aneuëk ya, ureuëng po rumoh berbuat baik kepada aneuëk yatim. Nyan, tanyoe na santunan aneuëk yatim, masya Allah. Meunyoe meunan rumoh nyang na ureuëng peulara aneuëk yatim, soe po rumoh? Rumoh inong janda. Janda nyang toh, janda nyang meuninggai lakoe, barô geuboh nan yatim. Meunyoe janda meucre ngon lakoe, nyan janda bolong. Buet ka soboh na nyan. Engkon-engkon ya peugah-peugah. Bukai lé. Nyoe peue janda bolong kon, eh? Meunyoe meunan neukheun lé Nabi, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn beserta ureuëng nyang tanggong aneuëk yatim, nyang sayang keu aneuëk yatim dalam syuru. Ya, ureuëng nyang santuni aneuëk yatim tanyoe, gurée geutanyoe ka jak jok keu aneuëk yatim. Geuyue jok bak lôn nyoe. Han lôn tem, kon han lôn tem buku lôn, meusi bibie keu aneuëk yatim nyan, bak gusuk-gusuk lé aneuëk yatim ureuëng lôn. Hai tu. Sabab pakon, ilôn manyak kon hana yah ku cit. Ingat ku keudroe ku. Ilôn barô rayeuk bacut meulinggai mak ku lôn. Sapat lôn éh lam kaso teungku meulinggai mak di sampéng. Keujeuet sampai geuboh nan lôn Abdul Wahid, Wahid satu sidroe tok ku. Keujeuet hai jeuet maka lé jok bak gurée bunoe. Ya, nyoe lakée meu'ah kon han lôn tem ku. Asai ka gusuk-gusuk ulée aneuëk yatim meunan cit ka hai jeuet laju, uwoe lôn laju. Bukai lé, meunyoe meunan nunggu nyan teumpat nyang keudua. Nyang keulhée teumpat nyang cahya teumbos u langét, nyang rumoh na lam rumoh nyan su ureuëng beuet. Na ureuëng beuet lam rumoh nyan. Man meunyoe jameun teungku di Aceh. Meusi geubeudôh sidroe ureuëng geujak u keudeh u luwa, u luwa Aceh, tajak u Medan, tajak u Padang, tajak u Batam keudeh. Itanyong lé ureuëng nyang di luwa Aceh, "Teungku," meunyoe basa geutanyoe, "Teungku, padum na le teungku seumeubeuet di Aceh?" Nyoe jameun, jameun. Itanyong dub na le teungku tukang seumeubeuet di Aceh. Jawaban jameun nan tuoh teungku, le teungku seumeubeuet di Aceh, dum le ureuëng Aceh. Berarti le ureuëng seumeubeuet di Aceh, dum le ureuëng Aceh. Pakon? Karena jameun rata rumoh geuseumeubeuet lé ureuëng Aceh. Rata rumoh na ureuëng beuet. Tajak rumoh nyoe lé diberi, anu diberi, na tikom beri kum, na kum, tajak rumoh jih, Abu Tausi, tajak rumoh jih, Abu Wali. Tajak rumoh blah deh, a, i, u, tajak rumoh blah deh, ba, bi, bu, ta, ti, tu, a, na kum. Macam rata rumoh. Uroe nyoe na lom ada. Pat takue. Maka uroe nyoe nyang na cit bak balée, balée beuet. Nyang na bak dayah, dayah. Nyang na ureuëng beuet. Maka gampông nyang na meuseujid, gampông nyang na aneuk yatim, ureuëng geupeubuet gak keu aneuk yatim, dan gampông nyang na ureuëng seumeubeuet lam gampông nyan, masya Allah, gampông nyan lhée boh cahya teumbus u langét. Kok lagak gampông. Maka lôn peugah meunoe Tanjong nyoe kok gak gampông. Maka hadirin yang berbahagia, hai. Nyoe lakée meuáh ku. Nyoe kon tapeuhina ureuëng-ureuëng beuet nyang rayeuk-rayeuk. Ladôm geutanyoe kan nyoe nyang lagée nyoe nyang luar biasa teungku. Luar biasa nyoe gurée geutanyoe hék that-that bak geuteumeubuet namiet reutak nyoe teungku. Geutanyoe meunoe sifeuet tanyoe nyoe lakée meuáh, nyoe le sifeuet tanyoe lagée nyan teungku. Geutanyoe meureumpok sidroe teungku tateugom jaroe peuet goe tabalek-balek, com rak keu dua goe. Balek dak noh. Peuet goe tabalek-balek, ita nyang lé gob soe nyan, gurée lôn, gurée beuet Mahli awai. Ya, watée lôn glah nam bagai nyan jameun lôn beuet. Nyan gurée beungoh ikamoe. Meunyoe gurée beuet Mahli glah nam peuet goe balek-balek. Tapi watée meureumpok gurée nyang seumeubeuet aléh ba, meucom jaroe tan. Na ka ureuëng tanyoe na ramé ku kon inoe. Keunan lam yote. Hai meutujikan bak lôn dong. Istilah keu lom. Beukah gurée lôn awai. Beukah ikheun geupah ku beukah ikheun. Kon mangat seumeubeuet ku. Taseumeubeuet Mahli mangat. Mangat seumeubeuet Mahli. Peugah lé ureuëng nyoe kok payah Mahli. Mangat. Kitab payah seumeubeuet mangat. Pakon seumeubeuet mangat? Ureuëng nyang tapeubeuet nyoe ureuëng ka rayeuk-rayeuk ka tamat yana. Tageureuhem kamoe phom. Tageureuhem. Siap iteumpom kitab iduek meutikul laju. Ka lheueh ibeuet Meuliana, ka lheueh ibeuet Bajuri, ka lheueh ibeuet Matan Takrib, ka lheueh ibeuet Khamsatu Mautut. Hana hék lé seumeubeuet. Nyang abéh hék, ya, model nyoe. Meujuah ma keu lé juri. Iduek peunoh lam balée, teuka kheun ka kheun laju, teungku, sakét. Bujak aju treun toh ié, ka lalée ideh bak gampông ié hana gisa-gisa. Ka tapreh ka hék hana gisa-gisa, ho si pulan, ya seutôt. Nyang kurang awak-awak seutôt hana gisa lé dudoe. Malam singoh tabalek peuraturan, bai peugah teungku sakét ié, hanjeuet treun. Sakét that teungku, hinan toh, kurang ajoe. Meunyoe seumeubeuet Mahli hana dum na akai. Lé jijok ka gabuek deh lam beuh dak kutuji nyan. Ka neupoh, peue tapoh sigoe poh maté. Meunyoe nyang seumeubeuet Mahli na pat incok-incok. Tapi nyan bèk neumé, nyang pajoh es krim nyan tapoh. Tempoh dia orang dua. Gurèe nyang seumeubeuet model-model nyoe teungku, ka lheueh teurasa, ka lheueh teurasa daya, khuwèng ku. Meunyoe nyan mugreb ka trok, pingan bu bak jaroe teungoh tapajoh bu ka trok, ka meutamong jigrok-grok, keurudam, keurudum, keurudam, keurudum. Pring beukah nyoe, krum beukah jéh. Kayu kheun, ka kheun laju. Beupeurunoe balèe, "Sali'il jahil innasa anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Tapeurunoe, ureueng malém ngon ureueng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureueng malém geupajoh mangat, ureueng bangsat geukapiu. Nyan tapeurunoe watèe nyan kadang-kadang. Tapi watèe kheun ka meunan, ramé-ramé, "Salil jahil tina, tatuh ihana dima." Aneh pat leumah akai. Pingan bu bak jaroe, ka kheun laju hai. Itanyoe hék tawoe blang. Jih ikheun laju inan. Ngon ya ikheun, "Beuraya kamoe tu, oh lheueh teubeuraya, nun teubeuraya na, mata ulèe, oh lheueh teubeuraya, nun teubeuraya na, ki peumain geubeuraya, kom in kuntum." In kuntum ma, in kuntum mana kau? Ya, nyan dum hék ureueng seumeubeuet. Maka keulebihan ureueng beuet, ci deungoe beu. Sebenarnya jangan payah peugah lé, dayah baik sampai pun peugah. Kita dakwah dayah lau. Kan? Dalam kitab Matla'il Badrin. Nyoe teupeugah lam kitab Matla'il Badrin, na gurèe-gurèe nyang rek. Sang-sang nyang meunyoe kon tapeugah lam Tuhfah. Nyang meunyoe tapeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin. Krak rupanya. Dia mana peugah Matla'il Badrin. Awak peue leubeh kejam. Wapu. Ya, sebab akai tanyoe meunoe. Nyoe lakèe meu'ah, nyoe na bahasa tanyoe, ureueng tanyoe lagèe nyan. Ban tanyoe beuet mantong. Teungku pat beurangkat, lôn tuan di Samalanga. Trép Samalanga. Mong blah thon di Samalanga. Teugleng neupah jih. Sang-sang tapike mong blah thon nyoe sehari trok bak iya jih geupuliek, padahai mong blah thon di Samalanga meukai ija keudroe. Di Teungku pat beurangkat, lôn tuan bak Abu Kuta Krueng, di Kuta Krueng idéh, meusti peugah, oh, mai ku mantap kan. Di Teungku pat beurangkat, lôn tuan di Ulèe Titi Banda Aceh. Masya Allah. Teungku pat beurangkat, lôn tuan di Seulimeum. Di Teungku pat, lôn tuan di Lamno. Di Teungku, lôn tuan di Blang Bladé. Di Teungku, lôn tuan Bladé Blang. Nyan. Padahai Bladé Blang nyan na dayah cit. Meusti tajak keunan bak na dayah Teungku Pandi na Ireuleuet. Lé na nyang lawan. Bak lôn éh awai. Lôn na lôn éh na Ireuleuet na. Ka? Kita nyoe ban dayah Bladé Blang, meunan peugah tang-tang. That, ya. Ya, meunan lagèe gurèe bunoe Teungku. Meunyoe beuet mahli bak tu'oh cum, tapi gurèe aléh ba, jeuet meunan-meunan laju. Ci deungoe lé lôn peugah. Geupeugah lam kitab Matla'il Badrin, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat aneuk miet beuet lam saboh gampông, muta'allim, muta'allim ureueng beuet nyang lagèe nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet-miet jijak aju ama. Lewat lam saboh gampông, nyang jak-jak beuet, ateueh seupôt cok kitab, cok Quran, jak beuet. Marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azab lé Allah 40 uroe. Mim maqabiri tilkal qaryah, daripada kubu-kubu nyang na lam gampông, lam gampông nyan. Bak tanyoe keunan kubu kan? Oh, kok jai kuburan nyan kan? Ha, nyan lewat awak beuet teungku pré azab ureueng lam kubu. 40 uroe geupeupré azab. Nyan ureueng beuet, kon ureueng seumeubeuet. Teuma ci neubayang tiep lam gampông tanyoe na dayah lah, na ureueng beuet, han teupeue pih ureueng lam kubu nyan ku. Pré keudroe nyoe na jaringan wifi, main-main Facebook kan. Alah hana ba HP geude kan, na HP lagèe nyan. Peue-peue keunan teuma, ci pré azab gara-gara na ureueng na teumpat seumeubeuet lam gampông, masya Allah. Tanyoe meunoe Teungku. Allah yarfa'ullahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Allah geuangkat darajat ureueng-ureueng beuet. Karena geupeumulia ureueng beuet, geupeupré dan azab gob. Rupanya meunoe Teungku, peungaroh dalam udeb tanyoe, peungaroh tanyoe nyoe Teungku, hebat geutanyoe kon karena tanyoe Teungku, na karena gob. Geupeuhebat geutanyoe lé Allah karena gob lah. Geupeumulia geutanyoe lé Allah karena na ureueng laén. Na meunan geupeugah lé Allah. Aci neueu contoh. Meusti neujak keunan u Cot Trueng na Ayah Min Teungku. Nyoe watèe geubeurangkat Ayah Min, watèe geujak Ayah Min, neujak ju sampéng Ayah Min, beu sampéng Ayah Min neujak. Bila peureulèe neumat Ayah Min lom, pura-pura mat ka jaroe meunoe cèk-cèk Ayah Min han ék geujak. Padahai cit kon tanyoe mat geuhnyan, geuhnyan peutimang tanyoe. Ya kan? Meunan geujak Ayah Min Teungku siap bak saboh teumpat, itajô ureueng iteugom jaroe. Siap iteugom jaroe Ayah Min icôm. Icôm jaroe. Teungoh icôm-com jaroe Ayah Min, droeneuh sampéng neujok ju jaroe Teungku. Jaroe-jaroe droeneuh icôm. Iteugom lé ureueng, cit icôm. Teuingat lam até, mubuet, mubuet, mubuet. Tapi singoh neujak lom keulayi bak gampông nyan nyang hana turi droeneuh. Ci neujak lom keulayi bèk na Ayah Min, meusoe turi that. Bèk hana neucôm jaroe meusaleuem hana soe beuet. Meunyoe meunan hebat tanyoe rupanya karena hebat gob. Nyang keujeuet geutanyoe geuyue meungon ngon ureueng hebat. Geuyue sangkot droe ateueh keunan. Tanyoe Teungku geupeugah lé Allah aneh. Na teunaga bak geutanyoe geupeugah lé Allah, rupanya beuna kontak ngon ureuëng laén. Hai. Mieu keunoe neu. Ho ureuëng inong gagoe nyan na deuh. Ha. Keunoe neu ateueh balée, ateueh balée nyang duek keunoe, hana di balée jih. Di dua boh hana di keunoe, balée ureuëng agam. Aci neu lakée meuáh nyoe gurée-gurée kamoe, ureuëng-ureuëng syik kamoe nyoe, nyoe cit ka tuha-tuha watée. Na nyang muda dua droe, lé peumuda-muda droe memang muda bibit. Ka? Nyoe ureuëng-ureuëng syik kamoe nyoe, teungku-teungku nyoe, meusti tayue grob, pageue simeter siteungoh, leupah lé grob. Hai kan? Ha, ni geungakui han leupah geugrob. Rupanya na teunaga geupeugah lé Allah, payah transfer teunaga nyan, insya Allah teungku kon simeter teungoh, 2 meter leupah neugrob. Tapi payah transfer. Lôn peurunoe cara ngku. Ha, meunyoe peurunoe cara, meunoe cara. Droeneuh simeter teungoh han leupah neugrob pageue, tapi na pageue 2 meter leupah neugrob, syarat jih teungku beutiep lé asée pungo. Peuduek asée pungo saboh yue tiep asée pungo, kon simeter teungoh, dua teungoh leupah neugrob. Ilét lé tsunami teungku 3 meter leupah neugrob. Ilét lé aneuk beudé aka peuet tujoh, 4 meter lewat teungku. Lam peureudé trieng meuduro lewat droe aneuk blah radé. Singoh neugisa keulai nyan eu ratna lewat keu beuklam. Nyan rupanya teunaga bak laén geupeugah. Geupeugah kamoe agam-agam na teunaga bak kupi geupeugah Tuhan. Bak kupi teunaga. Katikan uroe takeureuja teungku hana keunong kupi han paih. Taceumangkôi lam blang, rab ceutak aki-aki, hana keunong kupi. Bloe teuk kupi espresso teungku, cit dua goe crét. Iboh lam plôk beureuséh lagée ie meurubok lam jeuntra. Crét-crét dua goe, ban keunong kupi nyan sikang meutamah teunaga. Kapak, lam ujeuen taceumatok, asap jibri rab rueng. Rupanya teunaga bak kupi. Na ureuëng agam geupeugah lé Allah Taala kan teunaga bak rukok. Hana keunong rukok, kitab-kitab meubalot-balot di takheun. Teumeue bajuri sampu kitab nyoe pu Jawoe. Hana muphom kitab, rupanya hana keunong rukok. Ban keunong rukok, kapah lé tuan. Teunaga bak rukok geupeugah lé Allah. Rupanya hebat geutanyoe karena geupeugah na hebat gob lé Allah. Contoh lôn keumeung peugah. Dang-dang tapeugah keu cerita lahé Nabi, lahé Nabi ka lheueh peugah bunoe. Hai, sahabat Nabi Saidina Ali, sahabat Nabi. I Nabi keu Saidina Ali meulapéh nunggu. Yang pertama sahabat, yang kedua meulintée. Nabi Saidina Ali neumeukawen ngon Siti Fatimah. Fatimah aneuk Nabi. Maka Nabi keu Saidina Ali meulapéh. Yang pertama meulintée, yang kedua sahabat. Ka. Di masa Saidina Ali nyan na sahabat laén, na Umar, Utsman, Abu Bakar. Saidina Umar kha ureuëng. Saidina Ali beuhe. Geutanyoe lé ureuëng na beda kha ngon beuhe. Meunyoe tanyoe peubeurah beumeukleh meunoe bahasa teungku. Saidina Ali meunyoe lam prang teungku bahasa jih si ureuëng jak ikeue. Hana istilah mundur meunyoe bahasa geutanyoe. Nyan Saidina Ali. Di Saidina Umar kram krum bacut. Saidina Ali nyoe agak bijaksana ureuëng. Di Saidina Umar meunyoe bahasa geutanyoe lawét nyoe teungku ban geudeungoe sagoe nyan na ibuka wifi hana itôp geujak aju keudeh apui geude-geude. Meunan bahasa. Geudeungoe sagoe jih deungon main chip teungku nyan meudeungoe aju geucok. Awak-awak meukat chip ureuëng-ureuëng nyang na ideh nyan keunong cok mandum. Nyang meunan Saidina Umar. Maka Saidina Umar nyoe pernah geutanom aneuk geuh udeb-udeb, yoh gohlom geutamong Islam. Nyan, meunan Saidina Umar. Jadi karena kram krum that Umar beuhe meunan, Saidina Ali nyoe geumeulakée bak Allah. Saidina Ali kasyaf ureuëng ku. Sahabat Nabi nyoe kasyaf. Bèk lé droeneuh lôn peugah kasyaf nan doa mi. Kasyaf nyan geuteupeue barang nyang gohlom trok kamoe peue. Contoh ureuëng kasyaf. Ureuëng nyang meudesya talakée amphon, seuréng istighfar, le geulakée amphon, geutaubat bak Allah, bisa geupeukasyaf lé Allah. Nyan ureuëng nyang meudesya. Apalagi ureuëng nyang hana meudesya. Lôn tanyong bak ureuëng inong, na ureuëng lam donya nyoe nyang hana meudesya? Hana. Ikeunan sagoe nyan, na ureuëng lam donya nyoe nyang hana meudosa? Hana. Soe peugah that? Kok ramé ureuëng lam donya nyoe nyang hana meudosa? Pane na teungku, hai, keunoe neu, keunoe neu. Nyang duek ateueh kurusi nyoe na dosa? Hana, meucen peugah bunoe mandum hana ureuëng dosa. Aneuk manyak bak lahé na dosa? Hana. Maka watée hana dosa, meugeupeugat kasyaf lé Allah. Peue kasyaf? Deuh teungku contoh. Sidroe ureuëng agam asai beungoh keuneuk jak u kantô, geucok aneuk geupeuduek bak moto atau geucok geupeuduek bak honda, jak peumaén siat. Inoe Tanjong geuba u keudè bungkah. Lheueh geubloe pulot-pulot meulimong krek, geucok honda geupuwoe. Geucok aneuk geujok bak mai, "Hai ho, tacok sinyak nyang pat ho." Licok lé meulimai cok, sab geucok, geudeueng beurangkat yah hai geukheun bak aneuk geuh. "Dadah." Aneuk miet beuet jaroe, "Dadah." Kiss bye. Muah. Nah kan? Rupanya tiep-tiep beungoh sabe lagée nyan. Asai keuneuk beurangkat keureuja, cit ka roh jak peumaén aneuk siat. Bak siuroe geucok aneuk nyan lagée nyan cit. Watée geujok bak mai, hai tém iklik ku. Ubé raya iklik aneuk. Geukheun ka jak ju bak ma. Puta lom, geucok lom jak peumaén siat teuk. Mantong iklik, geujok ju bak mai. Geukheun bak mai, jaba u likot keudeh. Geucok lé mai, "Keunoe, keunoe, keunoe. Ayah keuneuk jak keureuja. Ayah keuneuk jak keureuja." Aneuk nyan jiklik leubeh-leubeh. Rupanya su beurangkat ayah hai. Ayah keureuja i Kuta Blang. Beurangkat. Trok u Laimadan bak tekongan, bom ihambo lé Kurnia. Meusak ayah yub Kurnia, hinan meuprek-prek meuninggai. Rupanya aneuk bunoe iklik cukôp brat deungoe, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bèk neujak ayah, Kurnia ka trok u Krueng Manéh, ipreh droeneuh di Ulèe Madan." Ineuk peugah na hanjeuet ipeugah, iteupeue hanjeuet ipeugah. Watèe ka jeuet ipeugah, geubalek Tuhan, hana iteupeue. Nyoe lagèe tanyoe ka jeuet tapeugah, hana teupeue. Meusi sangkira mantong ka jeuet peugah mantong teupeue, leubeh reuloh lom ya. Reuloh ma. Aneuk miet ka jeuet peugah. Iteupeue lom. Ah, anjo, anjo mai. Meunan geuwoe mai keu yah peugah. Mak sang ka na bapak leboh teuk, ha. Duek lé mai bang kong-kong. Ya, na teuka-teuka leumé. Ah. Bang kong-kong jak peugah hang tong kong. Na geujok péng lé ureueng agam jih 200 ribèe. Habéh bungkar nyan, teupeu pian nami teupeu kontak listrik lam punggong ni keunoe. Geuwoe yah ibungkar hadiah yah. An teupeu pi. Maka dua uroe sagai udeb nami aku, nyan bak tiang listrik ju tapéh. Nyan, maka watèe ka jeuet tapeugah, han tateupeue. Watèe tateupeue, han jeuet tapeue. Binatang iteupeue adak-adak kubu binatang. Iteupeue, cuma han jeuet ipeugah. Meunyoe jeuet ipeugah lé binatang, teuma nyan cit. Teungoh tapeudeh broh seupôt lam buet leumo, ipeugah leumo, mubuet ju droeneuh, nyang wak dolah nyang ka meuninggai barô. That brat nyan siuet lé malaikat. Teungoh geupoh ni nyoe kupeugah barô ni, ipeudoto leumo na lam ngueng. Bukai lé. Saidina Ali kasyaf. Geulakèe bak Allah, "Ya Allah, meunyoe teukeudi awai meuninggai Saidina Umar, ya Allah, neubi, ya Allah, beudeuh lôn kalon Saidina Umar lam kubu watèe meurumpok malaikat." Maksud Saidina Ali meunoe, geuneuk kalon lé Saidina Ali. Meunyoe donya Umar nyoe beuhe ngon beurang gasoe beuhe kha Saidina Umar, watèe ngon malaikat ék na beuhe geuh nyang meunan tinggai geuh. Meugeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe meuninggai Saidina Umar, awai Umar meuninggai, neubi beudeuh lôn kalon, ya Allah, Saidina Umar lam kubu," tadi jaweueb malaikat. Rupanya lheueh meudoa-doa nyan hana treb meuninggai Saidina Umar. Watèe meuninggai Saidina Umar, lam kubu meutrok malaikat Mungkar Nangkir. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu, na manusia nyang hana geujak Mungkar Nangkir? Hana. Ada droeneuh. Hai, na manusia nyang watèe meuninggai hana geujak Mungkar Nangkir? Na, tho? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nangkir tu. Meusti geujak Mungkar Nangkir, peue tugaih Mungkar Nangkir? Sini teumikir dia. Meusti geujak Mungkar Nangkir bak Nabi Muhammad geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan keuh? Geujaweueb Nabi, "Allahu Rabbi." Watèe pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" "Wa man nabiyuka, soe nabi keuh?" Heh, geukheun Nabi Muhammad, beureutéh malaikat. Hana geudong lé. Ya kan? Kiban keuneuk tanyong nyan? Nyang keujeuet hana geujak malaikat. Maka hadirin yang berbahagia, Saidina Umar geujak. Watée trok bak Saidina Umar, malaikat Mungkar geutanyong, "Man rabbuka?" Geuseuôt lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Allah Tuhan lôn. "Wa man nabiyuka?" Watée geutanyong, "Soe nabi keuh?" Kok beungéh Saidina Umar ku? Brôh geubeudôh. Geubeudôh Saidina Umar meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi? Lôn ureuëng jak sajan nabi, lôn nyoe nyang hana pré-pré hantom leukang ngon nabi, lam prang sajan nabi, dumpat ku ngon nabi, kubu-kubu sampéng nabi, mantong ka tanyong nabi." Meuatrét malaikat. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom pernah keujadian idhôt lôn. Rupanya malaikat geujak lapor bak Allah, "Ya Allah, geutak gawat ureuëng nyan sidroe. Tapi kutanyong soe nabi lôn, lôn idhôt." Adak basa geutanyoe neukheun lé Allah, "Hai, nyan ka tanyong lé ngon sahabat Nabi nyan. Peue ka tanyong?" Nyan, neukalon, rupanya hebat Umar, kon hebat droe geuh. Pakon? Karena ngon geuh Nabi. Beuhe geudhôt malaikat, karena gobnyan sahabat na, kon hebat droe geuh, hebat Nabi. Nyan, nyang keujeuet tanyoe hebat meunan gu, karena gob. Meusi tanyoe cukôp ngon Kapolres. Nyang ngon Kapolres asai meurumpok Kapolres sabe selfie. Duek bak keudè kupi, siap lé selfie, ta-eu bak Facebook ngon Kapolres, bak Instagram bak ngon Kapolres, bak Twitter ngon Kapolres, sabe-sabe ngon Kapolres. Meunyoe gèt ngon Kapolres, nyang Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Ijak Kapolsek, "Selamat malam." "Peue malam-malam?" Tanyong-tanyong lu. "Tahu siapa saya?" Macam tajeuet dhôt ngon di Kapolres. Itanyong ngon si imum dusun. Soe dan dhôt, mantai pandai dhôt. Meunyoe meunan beugèt ngon, mita ngon nyang mulia. Nyan keuh rupanya tamita ngon ulama, tamita ngon ureuëng saleh. Ilôn kan, cit deungoe nyoe kupeugah pengumuman malam nyoe. Meusi meuninggai ilôn, meusi meuninggai ilôn. Meunyoe jeuet itanom lôn bak sampéng Abu, tanyoe ka lôn jak, tanyoe bak Abu, keunan Abu Paloh Gadeng nyan. Ka lôn jak duek bak ulèe, bak kubu. Kan kira item teumiyueb lôn di sampéng kubu Abu Paloh Gadeng, ku teunang até ku. Sang tajeuet malam nyoe bu meuninggai. Nyan. Ada droe malaikat nyang, "Man rabbuka?" Tatunyok ju Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng. Nyang ya, cuma tatunyok sampéng, ka lagèe tabu-tabu sampéng. Ikheun lagèe tabu-tabu, keunoe tatunyok, kèe ka bunoe ka keunong po. Ka, hana deungoe lé keunan nyan. Pulai tak hana lé, lé cek arang bu. Pulai di depu dia, tak masak. Peubuet neu keudeh droeneuh, han deuneu keunoe. Kan nyang bak deuneu neukalon. Jadi ibu jih ka lalè ngon HP ka bunoe, ka neuduek keudeh, bèk ikheun salah nyoe. Neupoto lôn dari jauh, pane deuh inéh nan. Enteuk neujak keunoe keu neupoto. Dari inan neupeugah di teungku tuha dah, padahai bi. Ka keudroe. Oh, pat na gamba lagèe. Pai cuma gamba lagèe. Dari bak gamba ngon asli kan jauh dah beda ni. Tak gamba ijam nyang asli brat noh. Buka pupuk ka keunan. Keunoe na. Di mana minyak teungku pun nyang deungoe haba lé. Ka. Meunyoe meunan tapuwoe keu ceurita lahé Nabi lom, keulebihan bak Nabi bunoe. Hai, darah Nabi geupeumulia. Silop-silop Nabi geupeumulia. Bunoe kan na ceurita silop kan? Anjing geupeugah ceurita silop tu. Bak saboh watèe Nabi Musa geuneuk tamong lam saboh masjid, namanya Baitul Maqdis di Palestina. Bak watèe Nabi Musa geubeuet jeuet gaki teungku geuneuk tamong lam meuseujid, Nabi Musa kan jeuet peugah haba langsong ngon Allah nyoe kan? Na teuingat ngon bak dali sifeuet 20 tameurunoe? "Wa kallamallahu Musa taklima." Ya kan? Allah neupeugah haba ngon Nabi, dalil bak sifeut 20, dalil kidam. Pat neubeuet nyan? Dalil kalam, peubuet dalil kidam. Rupanya Allah neupeugah bak Nabi Musa. Watée geubeuet gaki Nabi Musa geuneuk tamong lam meuseujid, silop bak gaki. Allah neukheun, "Musa, suet silop. Bék peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Suet." Broh geusuet silop. Nabi Musa geusuet silop geutamong lam meuseujid. Itu Nabi Musa. Nabi tanyoe Nabi Muhammad hai mi meutuwah, watée neu Isra dan Mi'raj neu ék u laôt. Isra Mi'raj ék u laôt. Iji mi anjing seuôt, neupreh gob seuôt. Nabi Muhammad Isra Mi'raj neu ék u langét. Watée Nabi neu ék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe, kon 10, Teungku, sang siribée goe leubeh mulia langét ngon bumoe. Pakon? Di langét hana maksiet. Di bumoe peunoh deungon maksiet. Di gampông Tanjong Kuta nyang hana. Maksiet, maksiet di gampông Tanjong Kuta nyang hana. Ureuëng peubuet desya rayeuk na i gampông Tanjong peue hana? Na. Toh desya rayeuk? Tinggai seumayang, desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana boh jakeuet, desya rayeuk. Hana jak u haji, mampu ka mampu, desya rayeuk. Tinggai beuet, desya rayeuk. Nyoe tan lôn peugah nyoe éh noe mantong na i gampông Tanjong. Ulak barang. Adak beungéh ka keu beungéh. Ureuëng meuzina na i gampông Tanjong? Hana. Soe peugah that? Beutôi lé ureuëng gampông nyoe macam-macam nungku han deungoe woe. Pane ureuëng meuzina cukôp that meujaga gampông kamoe. Ci neudeungoe beuh? Ya, ci neueu na peue hana. Syarat bak meunikah wali beuadil. Wali beuadil artinya wali bék fasék, ya kan? Meusi sidroe wali tinggai seumayang, ureuëng tinggai seumayang desya rayeuk, fasék, gobnyan jeuet keu wali nikah ureuëng hana seumayang? Han. Ureuëng hana geupuasa jeuet keu wali nikah? Ureuëng buka aurat fasék jeuet keu wali nikah? Han. Meunyoe meunan na ureuëng di Tanjong nyoe hana geuseumayang, hana geujak beuet, hana geupuasa, walaupun hana mandum, tapi na lam kawan nyang lôn peugah nyoe hana geupeubuet, gobnyan fasék, geupeunikah aneuk. Watée di saát geupeunikah aneuk, gobnyan han jeuet keu wali. Watée gobnyan han jeuet keu wali, tapi geudong wali, saban cit lagée hana wali. Meunikah teuk fasék. Watée meunikah, han imat nikah. Watée han imat nikah, peue ta geuboh nan? Zina. Ya, maka na ureuëng meuzina lam gampông. Ka? Abék peugah salah lôn peugah tu, ya, ci deungoe tanyan bah. Meunyoe meunan na di gampông tanyoe, ureuëng peubuet desya rayeuk na di bumoe nyoe, ureuëng meuzina na di bumoe nyoe, inoe di gampông Tanjong nyoe na ureuëng desya ngon lakoe, na peue hana? Bék tunyok jaroe. Hana pré paké ngon lakoe. Trok bak ayat keu lakoe, lakoe bangai. Keu lakoe, lakoe bangai. Watée geukheun keu lakoe, lakoe bangai, soe bangai? Peue bangai gobnyan, peue bangai lakoe? Bangai ureuëng kheun, kan teupeue bangai keupeue tuwoe. Lakoe bangai, entong lagi lakoe, ada bangai pi, ka ketueng ke. Nyang gura geutamah lakoe, mang boh namiet bak si bangai nyoe. Gara-gara si bangai nyoe, mang boh laén. Ka. Meunyoe meunan ureuëng desya ngon lakoe na di gampông Tanjong. Alheuh nyan na ureuëng desya ngon ureuëng syik na lam gampông tanyoe. Ureuëng meujudi na lam gampông tanyoe. Hana judi lagée jameun, na judi online. Na ureuëng meu'en chip lam gampông. Oh, jai maksiet di bumoe nyoe. Agen sabu-sabu na di bumoe. Ureuëng piep ganja na di bumoe. I langét na. Na tom neudeungoe ipeugah lé polisi, ipeugah bak ngon, "Uma capek kita kejar agen sabu-sabu itu. 200 kilo dia bawa, tapi lolos dia naik ke langit." Hana kan? Hana. Meunyoe meunan soe nyang tinggai langét? La ya'sunallah. Malaikat itu tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Soe tinggai di langét? Nabi-nabi. Maka Nabi watée Isra dan Mi'raj, neukalon Nabi Adam bak langét keuphon, neukalon Nabi Isa, neukalon Nabi Yusuf, neukalon Nabi Idris, neumeureumpok ngon Nabi Musa, ngon Nabi Harun, meureumpok ngon Nabi Ibrahim. Meunyoe meunan Nabi geutanyoe geuék u langét ngon silop. Artinya ngon silop kon geuék teusilop, ipupoi silop. Bék salah lom. Nyang lôn keumeung peugah, watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, na silop bak gaki watée neuék u langét. Langét keusa, langét keudua mantong silop bak gaki, langét keulhée, langét keupeuet, langét keulimong, langét keunam, langét keutujôh. Tujôh lapéh langét. Watée trok bak langét nyang keutujôh, na aras. Na kursi, na loh, na kalam, na lom Sidratul Muntaha. Bak kayée nyang raya that-that, Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampéng na syeuruga Jannatul Ma'wa. Meunyoe meunan aras teumpat nyang mulia di langét. Watée Nabi trok bak aras, Nabi tanyoe muphom aras teumpat mulia, maka Nabi neusuet silop, siap neusuet silop. Watée neusuet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, na lôn ya Allah, bék suet silop." Hai, na saban ngon Nabi Musa? Na? Nabi Musa neukheun lé Allah, "Musa, suet silop." Nabi Muhammad, "Muhammad, bék suet silop. Leubeh mulia silop gata ngon aras. Lôn peugét aras nyan laulaka, laulaka lama khalaqtu asya. Dak meukon kareuna gata Muhammad, meusapeue tan, aras tan, sapeue tan. Meunyoe meunan kareuna gata Muhammad, meunyoe meunan bloh aras ngon silop gata, gilho aras ngon silop gata." Geubeudôh Nabi geuék ngon ateueh ngon silop ateueh aras. Nyan duek mulia silop Nabi Muhammad. Na tom neukalon silop Nabi Muhammad? Nyang na HP neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oi, lôn hana HP, hana pulsa, Teungku, hana paket, hanjeuet kutuléh, hai Teungku meutuwah. Meunyoe hanjeuet neutuléh, hawa neuneuk kalon silop Nabi Muhammad, neukalon bak tupi kamoe agam. Nyang na Sirul Mubtadin nyang pat nyang putéh-putéh nyan. I ateueh na gamba meunoe sab gamba inoe ateueh ulée Teungku. Agak meutincu bacut. Nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Pakon peuduek ateueh ulée? Karena aras itu tempat yang tinggi. Ra'sun bahasa Arab kepala. Aras artinya tempat yang tinggi pada manusia, itulah kepala ulée. Nyan geupeuduek ulée nyang tinggi. Padahai tanyoe agam na ulée, ulée laén ni miyueb. Maksud lôn meunoe ulée laén nyan ulée jot. Nyan meunan, bék ho laén droen tinggai. Tapi pakon tapeuduek bak ulée nyoe? Karena ulée nyoe ulée nyang manyang. Ya, maka peuduek teuh gamba silop Nabi Muhammad. Nyang ureuëng nyang ka tu'on-tu'on nyan hana geuteupeue lé deuh, puta gamba. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, geupeumulia darah, geupeumulia lumpur trok bak silop Nabi geupeumulia lé Allah. Ni meutuwah ayah yang berbahagia. Óh lheueh nyan peue lom geupeumulia Nabi tanyoe, ci neukalon. Geupeumulia nan lé Allah. Nan Nabi Muhammad nyang boh nan nyan Allah boh. Nyan duek mulia nan Nabi Muhammad. Peue makna Muhammad? Muhammad peue makna? Terpuji. Hai. Watée na aneuk ni rumoh teuka ramé-ramé aneuk ni, neuboh nan saboh lam kawan nyang agam Muhammad. Bék malée neuboh nan Muhammad. Nyoe cukôp langka nan Muhammad ka. Itanyoe i gampông Tanjong nyoe, i Tanjong nyoe duku tapeuriksa, sang meunyoe tapeuriksa Muhammad kadang cit meudua droe sagai lam gampông. Malée taboh nan Muhammad. Padahai boh nan Muhammad. Malah uroe nyoe taboh nan artis bak aneuk teuh. Neuboh nan Muhammad, teuh neukhanduri rumoh, boh khanduri udeb, boh khanduri maté, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khanduri ngat beureukat khanduri. Hana patéh cinta nyang bak ulama-ulama talôn peugah. Meusti neupeukawen aneuk, neukirém undangan, neu-eu nyang nan Muhammad saboh neuundang lam kawan. Tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Musoh jih bèk Muhammad Ramli. Bèk Muhammad Hanafiah, Muhammad Yunan. Bèk nanti keuneuk tanyong soe nan Muhammad, na pakèk tok. Hana, maksud lôn Muhammad ju. Dan watèe ka taboh nan Muhammad, hanjeuet ejek-ejek. Hanjeuet ngu. Ci neu-eu beuh. Sidroe ureueng geuboh nan aneuk miet geuh Musa. Pakon geuboh nan Musa? Karena geuikot nan Nabi. Na Nabi, Nabi Musa. Pakon taboh nan Muhammad Yusuf? Keupeue taboh nan Yusuf? Karena na Nabi, Nabi Yusuf. Taboh nan Ibrahim. Keupeue taboh nan Ibrahim? Karena na Nabi, Nabi Ibrahim. Taboh nan Muhammad. Pakon taboh nan Muhammad? Karena na Nabi, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, maka taboh nan Muhammad hanjeuet ejek-ejek. Geutanyoe kan, watèe jiejek lé Perancis, beungèh até. Sampai troh keunoe Tanjong beungèh. Ie Aqua hana jieb lé tanyoe. Ka mon lawét nyoe. Lé mon. Ka ie mon, ureueng jih ka ie Aqua tu. Beungèh teuh pakon karena diejek lé Perancis, na saham Perancis bak Aqua. Beungèh teuh keu ie Aqua, han tajieb. Watèe jihina lé gob, tapi tahina keudroe teuh jeuet. Watèe taboh nan Muhammad, ikheun lé aneuk miet Muhammad bheng tu, beutôi teuh jeuet ramè. Khém, mama khém, yah yah khém. Adak meudeh watèe jiejek lé aneuk ikheun Muhammad bheng tu, beutôi teuh jeuet ramè, putih bak babah. Boh jih. Hanjeuet ejek-ejek aneuk nan Nabi. Ya, beutingat. Sebab akai ureueng tanyoe lagèe nyan tu. Ha, ci neu-eu beuh, trok bak lagu, lagu. Itanyoe meunyoe lagu gob han taejek. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting jameun. Ke mana, ke mana, ke mana? Bahasa Aceh puta ke mana? Oh, na tom takheun lagu. Ha, ha, ha. Nah, hana. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting lam dudoe. Sambalado, sambalado, sambalado. Sambalado, sambalado bahasa gob. Itanyoe, itanyoe peue takheun? Sambai, belacan. Na tom takheun, belacan, belacan, belacan. Hana, hana kan? Han taejek sebab lagu, lagu gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh, ci neu-eu beuh, ci neu-eu. Nyoe, aneuk miet nyoe, ka aneuk droe mandum kan? Na aneuk lôn kawan? Pane ku abang aneuk miet ku inoe ku keunoe. Aci deungoe miet, lôn kheun lagu saboh, nyoe lagu jameun. Ci kuteupeue su ku hana göt. Tapi ukheun jih. Aci tiep malam banyak göt lom. Lagu jameun nyang ka viral, yoh dalam na HP ka viral. Lagu nyoe. Dan trok bak Teungku Imum meunyoe takheun lagu nyoe, ék geudeungoe sampai inoe hak geudeungoe. Ureueng teungku-teungku salah-salah that ék geudeungoe lagu nyoe. Cukup gawat lagu nyoe. Aléh soe peungarang. Tapi lagu Aceh, ci neu-eu beuh. Ka deungoe nyak aku lagu saboh keunoe nyak mandum. Lagu jameun, lagu jameun. Ka apa? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kunéng. Meujampu mirah. Putéh kunéng meujampu mirah, ék gajah, meukeun gajah ma jipeulara. Nyoe ata lôn peugah fakta beutôi. Pakon lôn peugah meunoe kon aneuk lôn ngon aneuk droeneuh. Yeh, jeh. Pakon lagu droe teuh. Maka lôn peugah tanyoe ci neukalon. Lagu gob han taejek, tapi lagu droe taejek. Teungku gob han taejek, dum teungku bak TV neukalon. Neubeudôh beungoh plak, neupeudeh Trans 7, Trans TV, cit kana teungku nyang peugah meunoe. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Bak TV na Mama Dedek, na tom taejek? Hana. Bak TV na Umi Qurratun Ain. Geukheun lagu, bèk na lagu jeuet geuh. Na teungku-teungku nyang cinta lom. Gob meucewek, gobnyan tukang peudamé, tukang peugah begini harus. Bak geupeurunoe meucewek. Na ureueng koreksi? Hana. Tapi teungku di Aceh cit kana ureueng koreksi. Nyoe watèe woe tu cit kana ureueng beuék bak HP tu, nyan cit ka eu, cit neuteuleue bak HP nyan peugah, ladôm mangat até tu. Sehat tu, alhamdulillah. Mudah-mudahan Teungku Wahid beupanyang umu, seunang até tu. Tapi na nyang laén peugah, beubagah habéh umu. Cukup sakét até tu. Dipeugah teungku nyan gadoh peugah lucu. Padahai trok bak ma jih, ék jih deungoe ma. Kepala aku. Tapi dia nyan ka peue-peue nyan, nyan peue-peue. Ka ho ka trok cerita. Nyoe ka panah nyoe. Ka jibri lôn buhan panah. Ka bunoe ka. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita Nabi Muhammad lom. Nabi Muhammad geupeumulia trok bak nan lé Allah. Dubna geupeumulia nan Nabi. Beuôt teuk lôn habéh cerita nyoe tawoe nyoe. Lôn teupeue droeneuh cit akhé deungoe treb-treb that. Ka? Kah ka peugah ék ma hai. Ai. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue nabi na teuingat neuh? Nabi Adam. Nabi Adam bahasa Inggréh kheun number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Wahid nomor sa. Nya. Nya wahid nomor satu. Kiban kon. Na rencana dakwah awak Arab. Hai. Abdul Wahid na lam Quran boh na. Ilahukum ilahu wahid. Bak phon ka meureumpok, bak ayat kursi ka na meutuléh Abdul Wahid. Abdul Somad na lam Quran boh na. Qul huwallahu ahad, Allahus. Pat meutuléh? Bak karab peunutôp Quran, karab akhé that geude kan, bak kulhu kan, nyoe lam Quran kan. Meunyoe meunan soe awai Abdul Wahid ngon Abdul Somad? Awai Abdul Wahid. Man pakon laju Abdul Somad? Cit tu je. Rupanya nabi nyang keuphon Nabi Adam, tapi nyang maju nyang terkenal nabi nyang Nabi Muhammad. Nah, ka meureumpok jawaban. Pakon ituri Abdul Somad, sebab gobnyan bak akhé, ilôn bak awai. Ilôn nyang meureumpok Abdul Somad, keuneuk pakat tukanan dua. Alèh geutem. Ka, sinoe. Allah lé neupeugah Nabi Adam nyoe singkat lôn peugah. Geupeugah Nabi Adam, geupeugah Siti Hawa, geupeuduek lam syeuruga. Nyoe singkat that cerita. Ha, nyang peureulèe tadeungoe keulebihan Nabi Muhammad. Oh, lé neupeugah lam syeuruga ureueng nyan bandua, neupeugah bak kayèe lé Allah, han neubi pajoh boh. Han geubi pajoh boh kayèe nyan. Rupanya na Iblih. Watèe lheueh neupeugah Iblih, Iblih rupanya jeuet tamong lam syeuruga. Tugaih Iblih hana laén, irayu Nabi Adam. Siuroe dua uroe, siminggu dua minggu, sithon dua thon, buet nyan sabe-sabe. Rupanya Iblih teungku meunyoe seunang geutanyoe, hana seunang jih. Nyan tugaih Iblih. Meunyoe seunang geutanyoe, jih hana seunang jih. Pajan barô seunang Iblih? Watèe susah geuta. Nyan tugaih Iblih rupanya. Mi eu, na tom neudeungoe-deungoe poncong? Ibu kenal poncong? Hana neueu langsong bak TV na neueu poncong. Poncong teuijak keu grop-grop. Ya kan? Ci neueu poncong watèe ijak trok bak rumoh tanyoe, tok-tok pintoe. Neupeudong ureueng po rumoh geubuka pintoe. Kalian u luwa hana ureueng, soe? Soe? Hana ureueng geukunci pintoe. Rupanya ibeudôh poncong itok-tok lom. Geubeudôh ureueng po rumoh geupeuduek. Geubuka lom. Lalu hana ureueng. Soe? Bèk kamanyang hai. Meunyoe ka tamong, ka tamong laju. Pat lé? Meuhana kukunci lam pintoe. Kunci lom. Rupanya ijak poncong tok-tok lom. Hai soe lé mayang-mayang geubuka deungon teuk idong jua. Ai. Mana ka deungoe kita? Di poncong watèe ka lheueh ipeukaru ureueng po rumoh. Lheueh ipeukeujot ureueng po rumoh, di ureueng po rumoh ka ap-ip, salah-salah cit pansan geuh. Watèe ka geuklik ureueng po rumoh, poncong kiban ipeugöt. Ikhém. Di poncong. Rupanya watèe ka susah gob baru seunang jih. Di Tanjong nyoe na ureueng akai lagèe nyan. Beususah gob pinang nyan na. Poncong jih nyan. Gob ka maté jih keu poncong, ini nyan udép ka jih keu poncong. Na ureueng bloe moto, bum rot lam lueng. Poncong. Tutong rumoh gob, teukhém ubé. Cok liak. Dalam maté ka jeuet keu pon. Anu, akai tu. Ka, rupanya Iblih irayu Nabi Adam. Beugeupajoh boh khuldi, iboh nan boh khuldi. Beudôh Nabi Adam ngon Siti Hawa ka roh neupajoh. Watèe roh neupajoh teusuet pakaian syeuruga, ka teulheueh Adam ngon Hawa, neucok ôn kayèe syeuruga neutôb tuboh, sehingga hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara neupajoh boh kayèe nyan, Allah geupeugöt do. Peubuet dodoi droen. Hana deungoe, ya? Peue cit dodoi? Allah geupeugöt donya. Watèe neupeugöt donya, neucok Adam ngon Hawa, neupeutreun u donya, neupeupisah. Adam neutiek saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddah artinya nenek perempuan, nèk nong bahasa Aceh. Idéh saboh bak sagoe donya jih, bak sagoe donya jih saboh neutiek lé Allah. Iblih nyang rayu Nabi Adam pih geupeutreun u donya. Watèe geupeutreun Iblih u donya, teungku, ho ijak Iblih phon nan tuho ijak u laôt. Nah, cit teungku lok lam kitab Mukasyafatul Qulub. Ijak u laôt Iblih rata bak eungkôt jak peugah, jak peugah teuntang keusalahan Nabi Adam. Eungkôt, Nabi Adam ka neupajoh boh khuldi nyang neularang lé Allah neupajoh. Nabi Adam ka keunong kutok Allah meunyoe basa nyoe. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Jak peugah lé Iblih bak eungkôt. Di eungkôt teungku bai deungoe, meupeugah-peugah teuk ban saboh laôt, peugah sabe-sabe eungkôt. Mandum peugah bak eungkôt, peugah-peugah ata lam laôt nyan. Rupanya ngat bèk panyang lé peugah-peugah, Allah neukalon meunyoe basa nyoe. Oh, ka gadoh peugah-peugah keusalahan gob, geucok lidah eungkôt, bruk geutarek lé Allah. Nyang keujeuet binatang nyang hana lidah eungkôt. Dum binatang laén mandum na lidah geupeugah lé Allah. Uleue hai mi meucabeueng lidah nyang dum bisa. Di kaméng-kaméng na lidah, di leumo ubé silap swallow lidah. Di keubeue cit ubé silap mirado. Tapi eungkôt hana li. Ya, ni eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh beungoh teuiba lé mugée eungkôt, neuhôi mugée, mugée. Kadang ilée, ka bi eungkôt nyang na lidah. Itu'oh lé mugée, nyan pat eungkôt neucok lidah kée neusuet. Meuhana kusuet lidah droeneuh. Rupanya geupinah lidah karena galak peugah-peugah keusalahan gob. Nyang keujeuet ureuëng nyang galak mupat keu gob geusuet lidah di akhirat. Nyang galak mupat. Di akhirat geusuet li, i donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watée maté. Watée keuneuk maté, Teungku, geupeugah Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, "Peue ok ma kau?" La ilaha illallah. Mantong ata that. Oh. Beutôi Teungku Imum, "Oh, oh, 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 ka bunoe ka." Jadi maté peungan, kem karak kau. Meujak bak gob. Nyan. Galak mupat. Ureuëng nyang na di Tanjong jameun mupat na ureuëng mupat. Ah, jameun kon na ureuëng mupat di Tanjong. Tapi mupat jameun hana lagée lawét nyoe. Jameun meunyoe geumupat dua-dua geutok. Kak Ni ngon Kak Mah. Geuduek ateueh ukeue bak panah. Sira geumita gutée dua geuh. Geutarek lé boh gutée. Kak Ni hai mathoi. Geuduek bak ukée. Creng, mencreng, mencreng. Geukheun lé Kak Mah, "Hai keunoe lom ni, eu." Utong ngon punyueng that gatai. Ka beuklam hana teungoh ku. Panyang dudoe teungoh bukét-bukét. Au! Mai, oh, mai, mai. Geupeuduek ateueh ukeue bak panah. Nyan keu teungoh geumita gutée nyan geumupat. Geukheun lé Kak Ma, "Ni na kajak beuet baroe?" "Hana, uman inong Pak Geuchik. Siat-at garu jaroe. Bloe taloe jaroe barô, hai." Nyang keuh kak meucakalon, hai. Nah, nyang keudua katakan, jameun dua meuupat, tapi uroe nyoe meunasional meuupat. Nan teupat meuupat uroe nyoe, tuléh peuék bak Facebook. Salah geuchik i gampông bak Facebook ipeuék. Pajoh ju breueh pitra, pajoh ju péng desa, preh beureutoh pruet. Na ngon 5.000, ba 5.000 droe jiteupeue. I Malaysia keunoe jiteupeue, nyang pat nyan, i Cianjur. Brunei Darussalam na ureueng Aceh, nyang pat nyan kah lé, i Tanjong Bungkah. Meunasional meuupat, maté teuh ata nyan mantong meutuléh ibaca lé gob, meugruk-gruk itreun desya lam kubu. Nyan desya jariah. Nyang ka tuléh-tuléh keu gob bak Facebook, apoh peugah-peugah. Malam nyoe woe rumoh, bék éh simalam beungoh. Eu nyan nyang ka meutuléh keu gob. Sampôk. Apalagi upat keu ulama, apalagi upat keu gurée-gurée teuh. Nyan desya beugöt-göt that. Nan deungoe. Nyan, bék sampai maté mantong tinggai desya. Nyan. Oh, Teungku Geuchik salah, Teungku salah Geuchik bak Facebook, i meulasah peuteupat. Watée teungoh rapat beudôh jak, tanyong bak Pak Geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Geuchik, meunoe bacut lôn keumeung peugah haba, péng desa 100 juta baroesa ho neuba." Demikian. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, péng desa baroesa tapeugöt lorong kuburan. Taplè batée nyang ka lheueh teurabat beuton nyan abéh péng mandum 97 juta. 3 juta teuk nyang leubeh nyan lôn jok keu Teungku Imum 1 juta, kareuna gobnyan kon seumanoe-seumanoe ureueng maté hantom tajok. Alèh nyan 500 ribèe lôn jok keu Teungku Dayah, 1 juta teungoh kucok lôn. Ongkoh kujak u Banda Aceh, hék kuak mita nyan matrai kubloe cukup jai. Alèh nyan lôn jak-jak woe u Banda Aceh, cukup jai abéh péng. Maka kucok lôn 1 juta teungoh. Kiban, na jeuet masalah baroe nyoe? Ka beureh? Ka, Pak Geuchik. Ka seuleusai? Ka. Ka beureh? Nyan meunan. Bèk watèe rapat idéh bak ringin meulasah duek rukok sibak batuk. 18 droe ureueng yue ék, leulangkah watèe, aneuk beuh inan. Leulangkah watèe aneuk beuh. Watèe abéh rapat, cup bak keudè kupi, boh kupi sikhanjah. Cawoe kupi, cing, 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 lé dipeugah pané, peugah barang keupeue jih, péng awaknyan uet mah. Nyan lampah ngon kupi, suwom bak muka geutaplè model. Bak keudè kupi ka peugah salah geuchik. Ci meulasah sapeue tan haba bunoe. Ci meulasah bak rinyeun taduek. Teutrok bak keudè kupi ka peugah salah geuchik. Teutrok lam gampông peugah haba ka peugah salah Teungku Imum ni ya lé ma ni ya lé. Nyoe kepala aku. Kaya Bang Cik, apa Bang Cik? Hana geuchik ka meulayeue geupa aku ka hék tabela hana kaya. Buka aku gimana bukan? Dia tak boleh geuchik, hana geuchik. Nak oh nah. Oh, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita. Buka ka geuchik cerita, Nabi Adam geuchik dia mau. Aduh, aku pikir juga, hana lagi tak mah. Ka? Ka bèk jak keudat lagi tam teupat meutuléh bak geuchik. Hana. Rupanya Nabi Allah Adam meunan treun u donya, geuklik. Nabi Adam geupeutreun u bumoe nyoe, klik sabe Nabi Adam, un, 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 klik Nabi Adam. Pakon klik? Ingat keu masalah pajoh boh khuldi. Neuklik Nabi Adam, ié mata Nabi Adam itreun, ié mata Nabi Adam jilé, ié mata Nabi Adam ka lagèe laôt. Karena cukup trép neuklik Nabi Adam. Kon siuroe, kon sigom minggu, kon sibuleuen, kon sithon. Tapi na riwayat nyang peugah ka brab bèe 300 thon neuklik Nabi Adam tingat keu dau. Hana deungoe lé sang nyoe. Ha, cocok je. Neucok, neucok jeuet neuba jeuet. Bèk lé neumeudawa ngon jih. Neucok jeuet saboh teuk, neucok jeuet. Hai, nyan pike buka. Hai, kursi neucok beutôi lah. Neucok lam saboh teuk keu ureueng nyan. Cok, ya. Cok, cok kursi nyan, jok jih. Jok, jok. Jok, jok. Ha, baju, ba keudeh nyan, baju. Ha. Ha, kursi kah baju keudeh. Ha, sayang ka bunoe ka geudong. Keuneuk geudong keudeh. Ilong na cit di kursi, tapi hana kujeuet duek. Aku guru dah. Bukai lé. Ho ka trok ceurita cit deungoe lé. Ilong nami na meuho ka ceurita. Nabi Adam neuklik. Ié mata Nabi Adam ka lagèe laôt. Rupanya beudôh binatang-binatang watèe ka jeuet binatang jak jieb ié mata Nabi Adam. Watèe jieb ié mata Nabi Adam mangat that-that, leumak that ié mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang nyang teungoh jieb, "Hai, mangat that lagoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, malèe Nabi Adam keupada Allah. Geulapor bak Allah, malèe geuh, "Ya Allah, peue ta Adam, binatang nyoe jijak-jak lôn, ya Allah." "Peue ta jijak-jak?" "Ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon jijak-jak cit nyoe, leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn," kheun Allah, "daripada bak babah jih." Karena ié mata ureueng klik nyang teuingat keu dau. Ha, lhèe boh ié nyang paleng gèt lam donya nyoe. Nyang peurtama, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe, ié nyang jiteubiet bak jaroe Nabi tu. Rupanya bak jaroe Nabi tanyoe pernah jiteubiet ié. Ureueng ka hék geumuprang. Watèe ka hék ka grah teungku hana ié. Nabi neupeugah jaroe meunoe, bak jaroe Nabi jiteubiet ié. Nyan ié nyang paleng gèt lam donya, saboh. Nyang keudua, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe, ié nyang jiteubiet bak gaki Nabi. Nabi Muhammad, kon. Nabi toh cit? Nabi Ismail. Ya, bak neumeuglung-glung Nabi teubiet ié, geuboh nan ié mon Zamzam. Neukheun lé Siti Hajar, "Zamzam, Zamzam." Peue arti Zamzam? Meutamon, meutamon bak kalmeu. Sangkira hana geukheun nyan, jeuet laôt di Meukah nyan teungku. Nyan ban, meutamon teuk jeuet keumon, geuboh nan ié mon Zamzam. Soe nyang seuring jieb ié mon Zamzam, ada kemungkinan besar dia mati selamat iman, geupeugah lam kitab. Jadi rupanya kelebihan ié mon Zamzam, meunyoe seuring tajieb, peuseulamat iman. Kiban cara teungku teuma, tajak u Arab tajieb. Mai hinoe, hinoe Tanjong kiban cara beujeuet tajieb, ié mon bo neujeuet ha. Inoe kiban cara tajieb. Ka, padum boh ka? Dua boh. Nyang keulhèe ié nyang paleng gèt lam donya nyoe, na ié nyang ék ipeulon apui nuraka. Pat ié nyan teungku? Na di Tanjong, tapi payah bak iteubiet. Peue ié nyan? Ié mata umat Muhammad nyang iteubiet teuingat keu desya. Watèe teuingat keu desya, brum ro ié mata nyoe, ié mata nyoe geutampong lé malaikat, geucok ié mata nyoe geupreuk ateueh ureueng nyang klik nyan, brum geupreuk singoh lam nuraka, keunong bak muka leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, maté apui nuraka. Tapi payah bak iteubiet. Beuteuingat keu dau, ci neuwoe rumoh teuk, neuduek 15 menit, neupeulon lampu, neuduek lam seupôt, neutré ingat keu desya. Payah teungku beuiteubiet ié mata. Meunyoe reutak geutanyoe uroe nyoe cit teuingat keu desya, kon teuklik dikhem tu. Ulôn taduek ngon lakoe malam, tapeulon lampu-lampu ka jula malam. Beudôh taduek teuingat keu desya, peurumoh di likot, lakoe dikeue. Rupanya ban geuingat keu desya, teukhem lakoe. Ha, ha, ha. Geutanyong lé peurumoh likot, pakon neukhem. Geutuwai lakoe kiban han teukhem, watèe ka meucewek dua, reubah itangén lam blang. Paih reuleuet inan. Bak blang reuleuet nyan reubah. Meugeukhem teuk peurumoh likot. Itanyong lakoe, keupeue takhem gata? Kiban han teukhem, watèe reubah lam blang nyan, ilôn ka ateueh ateueng, droeneuh kon laék keubeue reubah. Rupanya teuingat keu desya teukhem. Beuteuingat keu desya beuteuklik. Kiban cara teungku? Cara neumita. Beuiteubiet ié mata. Hai teungku, ka lheueh lôn klik-klik, lôn ingat hai teubiet, neupancéng. Nan doa neupancéng. Meusi tamong ié lam punyueng, entok peuteubiet ié lam punyueng ngon peue droeneuh? Ubong ngobeng. Kamu kan soal laju. Ngobeng di lam punyueng tu. Hai. Ngat iteubiet ié lam punyueng, tapasoe ié laén. Ngat iteubiet ié mata, teungku, pancéng ié mata laén. Meuteuingat keu dosa, hai tem teuklik. Pancéng laén ingat, ci ingat laén lé. Neuduek ju teungoh-teungoh malam, neuingat-ingat ju, neupeugah-peugah ju ilée phon. Meusti hai tem teuklik, neupeugah-peugah. Hai tem. Neuingat teuh, gadôh silop jameun. Silop 300 kubloe. Tiga baru kusok. Jak sama dia, gadôh. Hai tem. Ingat lom. Pernah na ibayeue utang, imutang watée nyan lé minyeuk takue-takue bak lakée utang. Panyai peungeut kée. 200 ribée nam ho péng. Hai tem. Ingat laén lom. Pernah geupoh lé bapak watée nyan. Tasimban geupoh ngon bak lawa geupoh. Geutiyue kée watée nyan lé bapak. Bak lawa bak jrat gob geuwie geupoh kée. Hai tem. Taingat nyang sedih-sedih. Tok pancéng lé sangat ceubiet mata nyan tu baru taingat jih. Ingat tu pernah disayang-sayang, dimanja-manja, tiap malam di WA, di inbox, dia mengungkapkan rasa cinta. Tapi di hari pesta, aku hadir ke rumahnya. Bukan jadi pendampingnya di pelaminan, tapi jadi undangan. Nyan ka teuklik nyan ka? Nabi nyan ka teuklik lah kawan nyan. Nyan ka peugah ka teuklik ke? Pernah digombalin. Tapi akhirnya dicuekin. Ureueng khom barang meutugoe miskin. Kupikir kaya, rupanya miskin. Bukai lé. Watée ka teuingat nyan, ha, teuklik. Ka teuingat dosa laén, ya Allah. Teuingat nyoe. Watée kujak kuliah bak Unimal, ya Allah, geutacai tinggai seumayang. Karena watée nyan jak 2:30, woe 6:30, seumayang asa hana nampak, ya Allah. Ya Allah, dan gulong le that kubuka aurat, ya Allah. Le that kutuot ma ku, ya Allah. Hana kujak beuet, ya Allah, gadôh kujak kuliah limpap nyan. Bak kupike, keuneuk cok F1, rupanya F0 meurumpok. Ya Allah. Udeb that ka udeb lôn, ya Allah. Ureueng chik lôn uroe malam geumita péng, ya Allah. Geujak jok lôn bak jalan droe, ya Allah. Tapi ternyata lôn kujak bak jalan pemerintah. Nyan ié mata nyan meuyum di akhé. Ié mata nyan. Tapi payah bak teubiet. Na ureueng inong inoe di Tanjong kan, mamèh tapeugah tu kan. Kan? Malah uroe raya, ubé raya klik, ubé raya klik. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya geuden-den klik. Lakoe paléng. Lakoe paléng, kalau takue kèe geupeubloe inong laén geubah. Gara-gara lakoe meukawen lah. Kawin laén na kan, na kan, bèk tunyoe-tunyoe, bèk tunyoe-tunyoe paléng. Nyan ié mata nyan geutampong cit lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka, saban ngon geupeuek peurtama. Apui-apui paléng ngon raja. Apui keuneuk maté udép lom. Maka payah ié mata ureuëng nyang teuingat keu desya. Teunyata nyoe hikmah geupeugah lé Allah. Geupeugah mata na ié mata. Ié mata ék ipeulon apui. Rupanya meunyoe ié ék ipeulon apui di donya, ié mata bak umat Muhammad ék peulon apui di akhi. Masya Allah. Inilah air mata Nabi Allah Adam. Rupanya Nabi Adam bak neuklik-klik, ka meureutoh-reutoh thon neuklik, meutingat teuk keu Siti, ka tingat keu Siti Hawa, nyan barô tingat, oh, maho Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meugeujak teuk. Mampu su, Teungku? Su tapak Nabi Adam. Ma raya gatu? Nabi Adam raya, gaki raya, tapak raya, teuntèe su tapak raya. Meunyoe ubit su tapak. Upin dan Ipin. Ha, keu Nabi Adam geujak u barat. Keudeh u barat keu geujak. Rupanya geujak sabe-sabe hai mi bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh sineuk, su-uem meugudum-gudum pat piôh pih hana. Geujak sabe-sabe su-uem lam ulèe trok lam tapak gaki, tapi Nabi Allah Adam teutap neujak sabe. Geujak, geujak meuploh-ploh thon bak jak, meureutoh-reutoh thon bak jak, jak, jak. Meutrok teuk u kota Meukah. Watèe trok u kota Meukah neukalon bukét saboh manyang. Teuingat Nabi Allah Adam bah taék ateueh bukét nyan. Meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureuëng di miyueb. Beudôh Nabi Adam geuék ateueh bukét nyan, watèe neuék ateueh bukét nyan, neumeudoa Nabi Adam. Meunyoe basa geutanyoe meunoe neukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon Siti Hawa, ngon jodoh lôn keulayi, ya Allah. That treb ka kamoe beupisah." Rupanya teungoh neumeudoa nyan ka deuh Siti Hawa ideh teungoh neujak-jak. Rupanya bukét bak geudong Nabi Adam geuboh nan Jabal Rahmah. Kuta Jabal bukét, Rahmah artinya bukét kasih sayang. Ya. Nan tupat? Hai, nan tupat bukét nyan? Lewat bukét Jepang, Guha Jepang. Rupanya mi meutuah, nya meunyoe neujak haji atau neujak umrah, enteuk iba droeneuh keunan bak bukét Jabal Rahmah. Di ateueh bukét Jabal Rahmah nyan na tugu raya saboh. Tugu raya. 2014 lôn tuan jak Teungku, salah lôn ék, kon salah ék meunoe. Rupanya rak keu na reunyeun ipeugöt lagak seumén Teungku. Ilôn rak likot lôn ék. 2016 lôn jak umrah, barô lôn kalon, oh, na reunyeun lagak nyoe pat mangat ék. Ilôn 2014 rak likot ék tadi. Rupanya payah taék ateueh batèe, tagila batèe, taék ateueh bukét nyan hék di batèe, uroe cukôp su-uem meugudum-gudum, ureuëng plueng keunan nyang pakèk payong, pakèk kacamata, ilôn sapeue tan kuba. Troh keunan lôn kalon na pamflet ituléh. Meunyoe bahasa tanyoe meunoe ituléh, "Jangan corat-coret." Hai, bri cici-cici Teungku. Rupanya ban taék watèe taeu bak tugu nyan ka peunoh iceue Teungku, hana pat ceue lé. Putai ceue, putai tuléh lé ureuëng, ureuëng tuléh nan jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureuëng inong, di ureuëng inong geutuléh nan ureuëng agam, awak Arab geutuléh bahasa Arab, di awak Inggréh geutuléh bahasa Inggréh, di awak Pakistan bahasa droe tuléh ju meunan. Ilôn han lôn jeuet tuléh Teungku. Ka peunoh ituléh, lôn takot lôn meutuléh di jodoh gob, rot keu lôn tu kan ka buet lôn ngon gob. Pai nyang pakai. Bang kutuléh dekat Syahrini rot keu lôn kan ka buet lôn lakoe jih. Kan. Padahai nyang geuyue kan geuyue tuléh, geuyue meudoa. Nyang keujeuet lheueh tuléh-tuléh nyan ureuëng cit ka duek-duek lam lungkiek na batèe, ubé-ubé raya batèe, hai mi, duek ju ubé-ubé meja nyoe, duek lam lungkiek meudoa. Peudai lakèe teuma lé ureuëng, nyan ka lheueh lôn prediksi. Nyang muda-muda, nyang muda, nyang muda-muda, keudeh nyoe, nyang badang-dang bak jalan. Pak nyang wawa tuboh jih. Ubuet na eu keunan. Pane na jak awai lom kan kai beudeuh jaroe malam. Ka. Nyang muda-muda nyang meunoe meudoa, ya kan lôn prediksi, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Tanyoe tameudoa bak Allah cukup dua cara. Meudoa bak Allah bèk umum that dan bèk terperinci halôh that. Nan doa? Nan doa? Bèk umum that meunoe meudoa bak Allah. Ya Allah, neubi ju hom, pokok jih lôn hana lakèe lé. Doa kan beri leubeh. Kan jih meudoa meunan. Memang Allah leubeh teupeue, tapi bèk peugah meunan bak Allah, Nabi ju Allah Teungku. Peue nyang peureulèe Nabi ju, ulôn hana peugah-peugah lé, lôn akan teupeue lôn. Han jeuet keu meunan, han jeuet, nyan umum that. Bèk terperinci that. Bèk meudoa bak Allah, meusti lakèe rumoh bak Allah, "Ya Allah, neubri rumoh keu lôn, pintoe beubak dama. Alèh nyan dalam pakai AC Toshiba, alèh nyan TV LED. Alèh nyan neubri glah beu-ék kubloe nyang meutuléh mama papa." Hana payah peugah nyan. Peugah, "Ya Allah, neubri beu-ék ilôn peugöt rumoh beuleungkap asoe dalam." Ka bèk urusan. Meusti lakèe peurumoh bak Allah, "Ya Allah, neubri peurumoh keu lôn nyang salihah." Ka jeuet. Bèk peugah, "Ya Allah, neubri peurumoh nyang putéh, beuna ék lalat bak keueng, alèh nyan beulangsing, tumèt beulagèe boh manok." Lakèe lakoe bak Allah hana payah terperinci dah, "Ya Allah, neubri keu lôn lakoe nyang saleh dan seutia." Ka jeuet. Bèk peugah, "Lakoe, ya Allah, beuraya panyang miseu ubé iku tupèh." Bukan. Ka, ho ka trok cerita. Nyang muda-muda ilakèe dara barô. Nyang gadih-gadih lakèe jih. Nyang gadih. Bèk lé nyoe dah gadih nyoe. Ujak saban mandum hi. Nyang gura nyang ka peuet boh aneuk, bulèe keuneng raya keunan ngon gadih. Nyang gadih-gadih meudoa-meudoa nyoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubri linto keu lôn nyang ganteng. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Nyang kana cucu. Nyang leubeh beurah. Trok keunan lakèe cit. Meunyoe lakèe leubu, lakèe jodoh. Meunyoe kana leubu, lakèe tamah. Nyan ngon peurumoh geujak, geuduek ngon peurumoh geuh di Bukét Jabal Rahmah nyan, geukheun bak peurumoh geuh likot. Gata takheun amin beuraya beuh, amin beuraya geukheun doa beu baca. Nyang keujeuet iji doa nyan meunoe mi, na doa nyan nyang harôh sir, na doa nyan harôh jihar, na doa beuubeuet, na doa beuraya tameuthu. Nyan meunan tato teumpat. Tameudoa sidroe watèe malam lheueh taseumayang tahajud, nyan hana peureulèe raya that su. Asai tadeungoe keudroe teumantong ka jeuet. Bèk tanyoe kana rumoh toto beuraya, "Ya Allah, nyoe lôn beudôh lôn seumayang tahajud nyoe, ya Allah. Lôn peugah bak droe, ngai jeuet lôn rumoh." Hana payah raya that sidroe watèe. Peugah, "Ya Allah, neutueng tahajud lôn, ya Allah, neupeuampon dosa lôn, ya Allah, neupeuampon dosa ureueng chik lôn, ya Allah, neupeuampon dosa keuluwarga lôn, ya Allah. Lôn ureueng nyang meulabu ngon dosa, ya Allah." Iya. Tapi na doa beuraya, baca doa. Ho, teungku imum di meunasah, nyan bèk bemem. Sek dah preh likot aja ni bawa kami. Salam juga, salam dulu. Terus satu, alaikum. Padahal sallallahu alaihi wasallam. Ya, lagi nak Peue seumeungoe, peue meudoa. Nyan watèe lam kawan ramé beuraya doa. Nyoe kan, na ureueng laén, rupanya ngon peurumoh, geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun, geuyue kheun amin beuraya, doa beu, geubaca doa lam até, geumeudoa bak Allah, "Ya Ilahi," lam até, "Ya Ilahi," meuraya lam tuha teungku ngon dideungoe lé awak nyan. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubri dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana likot. "Neubri dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng Tanjong, meusen tahan that, tapi bodi ancô that." teurimong likot, han deuh geudeungoe. Geuseuôt, "Amin." Oh, amin. Nyang meusti geuteupeue kan, meusti geuteupeue doa, ngon batée bak ulée lakoe. Mak gitu. Mak nyang keu doa. Rupanya karena han deuh deungoe, peurumoh likot doa cit, "Ya Allah, neubri lakoe lôn bék meukawen laén." Kenapa kena min, dudoe ka bék meukawen laén. Geuwi malaikat nyoe upah kuantok ulée bandua keu lakoe biasa. Hai. Hana deungoe lé, bang. Tak tahu, ah. Nyoe, ira ni, nyoe rumoh ni, ke pak mantong rot biak je. Ka, oh, ka trok. Rupanya hai mi meutuah, watée lheueh meudoa Nabi Adam ka deuh Siti Hawa. Nyoe bukét nyoe geuboh nan Jabal Rahmah. Neutron Nabi Adam jak meurumpok Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok Siti Hawa nyan geuboh nan Padang Arafah, kuta Arafah, kenal mengenal, meuturi keulayi Adam ngon Hawa lheueh tron dalam syuru. Nya, donya ka meureutôh thon barô meurumpok lom. Watée meurumpok Adam ngon Hawa, Nabi Adam hana geutanyong bak Siti Hawa, "Ho kajak baroe?" Bak rumoh soe ka piôh, boh pane ureuëng ma watée nyan. Cit dua geutanyoe. Ka keuban meurumpok Teungku, leueng jaroe meudoa bak Tuhan. Iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe ureuëng nyang rugoe. Ci neukalon Nabi Adam geupeugah, "Rabbana zalamna," kamoe zalim droe, ya Allah. Nabi Yunus ikot lé eungkot, watée trok lam krueng eungkot, peue ta neukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Hana Tuhan, ya Allah, keucuali Droeneuh, inni kuntu, na lah lôn nyoe, kuntu minadh dhalimin, daripada ureuëng nyang zalim. Rupanya Nabi Yunus jipeugah zalim. Ini Nabi Adam cit, "Rabbana zalamna," zalim cit. Nabi nyang paleng lé lakée amphon, Nabi Muhammad. Dalam riwayat na nyang peugah 70 goe Nabi simalam-malam geuistighfar. Ada riwayat lain yang mengatakan trok 100 goe Nabi istighfar. Peue ta istighfar? Lakée, padahai Nabi cit tan dosa, keupeue lakée amphon? Itanyoe nyang le dosa malah lakée khem keudroe teuh. Itanyoe istighfar, nyan na meuninggai goe. Jak bak Samadiyah istighfar. Geupeuphon ngon imum, "Astaghfirullahalazim min kulli," plak, maté lampu, ma geu PLN paléh. Teungoh taistighfar, tateumeung tina PLN. Nyan, Nabi tanyoe hana peue lakée amphon. Maka ureuëng nyang gét, ureuëng nyang peugah droe salah, ureuëng nyang salah, nyang raya salah, nyang peugah gob salah. Akai ka neuduek-duek sampoe na peugah, "Si pulan nyoe kupuléh," nyang beuteupeue ureuëng nyoe ku raya salah. Nyan ka jeuet minah nyoe. Nyan, ni keuh lé. Pakon karu rumoh tangga tanyoe nyoe, tapi tuha teuh. Ikah nyak ka awoe ju keudeh kaji. Nyak ju lé awoe keunoe peugah keu ma keu mandum. Ikah ka peugah pakat awoe ma keu. Ci deungoe miyueb. Pakon karu rumoh tangga geutanyoe? Karena di peurumoh peugah salah lakoe, di lakoe peugah salah peurumoh. Aci bandua mengaku droe salah, na gabuek? Hana. Beudôh lakoe woe teungoh malam, atau geuwoe lakoe ngon honda sineungoh, ban geuwoe lakoe. Ilakoe watée geubloe honda, bruk honda, meusen sintho. Karu gob saboh gampông. Tidit. Beudôh peurumoh siap, geuplueng peurumoh. Geubuka pintoe. Ban geubuka pintoe, "Assalamualaikum," keu lakoe. "Waalaikumsalam." Geuteugom juga jaroe lakoe geucom. Ureueng inong nyang saleh geutanyong bak peurumoh, "Peue ta lôn peugét, Bang?" Nyan cit tanyong bak lakoe. "Peue ta lôn peugét, Bang?" Meunan woe lakoe tanyong, "Peue ta lôn peugét?" Bék tanyong pane. Karu rumoh tangga gara-gara tanyong pané. Ban geuduek lakoe, lakoe gohlom geuduek, pané neuwoe. Mumang di lakoe. Ingat lakoe, pat kupeugah. Kuwoe Didi keu lakoe. Didi pat? Di Peudawa. Peudawa dua boh Didi, na Peudawa Rayeuk, na Peudawa Puntông. Geutanyong lé lakoe, lé peurumoh, "Peudawa teuh?" Ingat lakoe, meunyoe kujaweueb Peudawa Rayeuk, pasti rayeuk dawa. Bah kujaweueb Peudawa Puntông, na puntông dawa. Peudawa Puntông. Pertanyaan selanjutnya, bak soe? Bak Sidin. Sidin teuh? Sidin Bang Don. Bang Don teuh? Bang Don meuku. Nyang keunan baru. Nyang keunan baru. Tapi cit tanyong peuta lông peue. Nyan, na tinggai demi, ha? Nyan neutuléh malam nyoe. Hana tuléh laén, ada am sikrek, hana tinggai neutan, nyan sagai tuléh. Beutingat nyan asai woe lakoe tanyong peuta lông peugöt. Ban tanyong bak lakoe, "Bang, peuta lông peugöt, Bang." Suap seunang até lakoe, masya Allah. Geutôi lakoe, "Ka peugah ié dua nyoe." Pasti paléng-paléng sipeue teuk peurtanyaan, "Ié peue lông peugöt?" Geusok lé lakoe, "Teh tarik." Peurumoh bangai. Han geujeuet tanyong lé kiban teh tarik. Geupeugah ju teh deungon ulang kiri. Geuboh tanoh geuikat meubuhu deungon lakoe. Geu lé lakoe nyang puta. Teh tarik. Ingat lam até lakoe trok bangai. Kacok glah keunoe saboh. Cok ju glah. Beudôh lakoe dak lam ciriek pi geujép ju. Pok hék dua glah geujép. Nyan keunoe malée ko. Ka tapeugah bèk neu-eu, keupeue neu-eu. Rupanya teungoh geuduek-duek lakoe, geubeudôh peurumoh geumat bak sapai. Geucupet, geucupet, geucupet bak sapai lakoe. Geucupet bak rueng lakoe, masya Allah. Uma geubeuteun lé ureueng agam mangat keudeh. Geukheun lé lakoe lé peurumoh, meugeuklik lé peurumoh. Geutanyong lakoe, "Pakon, sakét ulèe keuh?" "Kon." "Peue cit, sakét pruet keuh?" "Kon." "Peue cit ka klik ma ka maté?" "Ma peue cit ka klik?" "Bang, beumeu'ah dosa lôn, Bang, na." "Pakon?" "Bang, lôn kok raya dosa." "Hai, dosa adalah lakèe amphon bak Allah. Keupeue ka klik? Peue dosa keuh?" "Bang, lôn selingkuh." Geutanyong lakoe, "Pat ka meuturi ngon si agam nyan?" Geutanyong lé peurumoh bak Facebook. Hai, kuteueng abang di malam di inbox. Itulah sayang lah. Inoe deungon 10 thon meugangan neukheun sayang. Nyang keujeuet tanyoe agam, mulai malam nyoe tawoe nyang galom-galom pernah kheun sayang, cit taté deungon. Iya. Nyang lôn peugah bak droeneuh ureueng agam nyoe, pura-pura hana geudeungoe lé ureueng inong kan. Ureueng inong meunyoe takheun sayang, meunyoe hantom pernah neukheun-kheun. Ci neutéh kheun sayang sigoe lagèe lintah keunong bakong. Ya kan? Aja deungoe bak filem Haji Umar. Dia manok nyoe jak deungoe dakwah. Bak manok saleh. Bukan telat trok nyoe pasti manok jauh nyoe. Bèk pakai-pakai, duek je na. Ka ho ka trok cerita pupuk ka keu manok. Cak gawat dakwah boleh. Ka. Aneuk bak filem Haji Uma ka na nyang geukheun keu Kak Buntu. Dek Bunsu sayang. Kan? Ni Kak Bunsu kita. Pengumuman di sini sayang. Rupanya geuklik peurumoh ubak, geutanyong lakoe, "Ka treb ka, ka treb ka selingkuh?" "Ka lhèe buleuen." Rupanya teungoh klik peurumoh, meuklik keu lakoe, geuraya lakoe geuklik. Geuhah babah beuraya. Geutanyong peurumoh, "Keupeue neuklik droeneuh?" Ujoe lakoe, "Ilôn keu saban ngon kah." Geutanyong lé peurumoh, "Droeneuh pat meuturi?" Geutanyong lé lakoe, "Bak WA." Geutanyong lé peurumoh, "Droeneuh ka treb?" "Ikah padum buleuen?" "Ikah lhèe," kheun peurumoh. "Ikah peue?" Rupanya geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Cit gara-gara HP lôn pap nyan. Gara-gara HP Android nyan, na WA, na Twitter, na Instagram, na Facebook. Cit gara-gara HP paléh nyan peuhanco rumoh tangga nyoe. Meunyoe meunan, teuh keunoe HP. Cok HP kah, cok HP lôn. Cok paléh paih. Puam, puam, puam. Ban dua HP peuhanco. Hai bang, meuhai jabloe, beumeuhai keudeh jih, jih tukang peuhanco rumoh tangga tanyoe." Geutanyong peurumoh, "Teuma peureulèe kutelepon droeneuh, teuma kiban bang, tabloe HP tek-tek?" Geutanyong lé lakoe, "Kah teungoh bèk lé lagèe nyan." Geutanyong peurumoh, "Droeneuh pih bèk lé cit." "Buka, ka peumah lôn, lôn peumah kah berpelukan." Ka gohlom, bandua mengaku salah. Nyang jeuet keu masalah, bandua peugah gob salah nyan. Di lakoe ban geuwoe lam mata peurumoh, geutunyok, "Tok salah kah." Geutanyong peurumoh, "Nyak salah, salah, salah droeneuh." "Salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Bujak, bujak bak Pak Geuchik. Poh 3 malam rumoh Pak Geuchik. Di Pak Geuchik deungon na keugiatan. Maksudnya deungon buat surat gob, ya, hola ini, ha. Sapu anjing peugah daerah tu. Ikeue Pak Geuchik meupaké, trok keunan kheun bak Pak Geuchik, "Nyoe Pak Geuchik lôn jak bak droeneuh, droeneuh selaku ureueng tuha, bèk tantang hana lôn hormati droeneuh." "Hormati, poh 3 malam Pak Geuchik hormati." Aku tumpang keu ikeue Geuchik, "Nyoe Pak Geuchik lôn peugah bak droeneuh, nyoe inong peue inong, han jeuet meupakai pih. Kheun keu peurumoh han jeuet pakai." Geutanyong peurumoh, "Bak peugah keu lôn han jeuet pakai, nam boh aneuk miet nyang kam pakai jeuet." Tanyoe Pak Geuchik itu lôn, cit tok salah jih. Geutanyong peurumoh, "Meunan salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh, salah kah, salah droeneuh." Kong pakai na muapui dulu. Dudoe geukheun Pak Geuchik teungoh-teungoh. Beutôi lakoe, salah droeneuh Pak Geuchik. Ka geulée ku geukheun. Meunyoe meunan jareueng that-that bak tanyoe nyang tatem mengaku droe salah. Tapi neukalon nabi-nabi nyang hana salah neupeugah droe salah. Maka Nabi Allah Adam, "Rabbana zalamna," hai Tuhan kamoe, "zalamna," kamoe ka beuzalem droe meuh ya Allah. "Wa illam taghfir lana," hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," kamoe ureueng nyang rugoe ya Allah. Rupanya Teungku hana pre-pre doa Nabi Adam. Bak saboh watée, Nabi Allah Adam neutamah doa. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe neukheun, "Faghfir lana ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Watée meuceukat keu beureukat Muhammad, doa Nabi Adam iék u langét. Allah neujaweueb langsong, nyan ka meuceukat keu Nabi Muhammad. Neutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugét? Sedangkan Nabi Muhammad, Nabi Adam, nabi nyang pertama geupeugét. Lheueh Nabi Adam diselangi oleh nabi-nabi nyang laén. Na Idris, na Saleh, na Hud, Zakaria, Yahya, Isa dan sebagainya. Beureutoh-reutoh thon lom keu nabi laén. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Tapi Nabi Adam geumeudoa deungon nabi nyang peunutup, padahai meugeupeugét gohlom lé Allah. Maka Allah geutanyong, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri gohlom kupeugét? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh, neupasoe roh lam tuboh lôn ya Allah. Watèe iék roh dari ujong gaki keu lipat teuôt, lipat teuôt keunoe bak pusat ipiôh, dari pusat iék bak dada ipiôh, dari dada iék bak reukong, wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulèe, ya Allah. Watèe meubeuet ulèe, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan nyang meutuléh bak tiang, nan teumpat tiang aras. Nyan ka hana meuho cerita. Ka simalam meuho dakwah hana meuho cerita. Bunoe ka lheueh cerita keu aras nyan. Bak geugila lé Nabi ngon silop. Keunan bunoe. Pat bak langèt keutu-, nan teumpat langèt keutujôh. Iya, ateueh langèt keunam. Ka. Rupanya geupeugah lé Nabi Adam, maktuban, meutuléh bak tiang aras, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras ada tulisan, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, alimtu ya Allah, aku tahu ya Allah. Ya, karena lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, berarti Muhammad nyoe pasti sangat, sangat mulia ya Allah. Karena setelah namamu ada nama Muhammad, kalau tidak mungkin ya Allah, meunyoe kon, meunyoe hana mulia, hana mungkin na nan Muhammad, lheueh nan droeneuh. Maka neupeuampon dosa kamoe ngon beureukat Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Geutueng doa Nabi Adam, geutueng taubat Nabi Adam, gara-gara bak meuceukeut keu nan Nabi Muhammad. Ngon nan kon Nabi Muhammad, sabab Nabi gohlom lahé. Maka nyang lôn peugah bunoe, Nabi Muhammad bukan saja dirinya, tapi namanya mulia, reuôh mulia, ie teubiet bak jaroe Nabi mulia, dum peue nyang na bak Nabi geupeumulia. Maka trok bak uroe lahé Nabi tapeumulia. Hadirin yang berbahagia, meunyoe Nabi Adam geutueng doa lé Allah gara-gara Nabi Muhammad nyang cukup jiôh ngon Nabi Muhammad. Soe toe Nabi Adam ngon Nabi Muhammad, ngon tanyoe malam nyoe ngon Nabi Muhammad, soe toe? Leubeh toe tanyoe, pakon? Karena tanyoe cit umat Nabi Muhammad, tidak diselangi oleh umat Nabi yang lain. Sedangkan Nabi Adam bunoe meukalon ngon nabi-nabi laén barô trok bak Nabi Muhammad. Maka meunyoe Nabi Adam geutueng doa lé Allah, malam nyoe talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe doa Nabi Adam neutueng gara-gara Nabi kamoe, kamoe malam nyoe nyang na di Tanjong, kamoe nyang hadir malam nyoe cit umat Muhammad, ya Allah, neutueng doa kamoe ngon beureukat nan Nabi, ngon beureukat Nabi kamoe, Nabi Muhammad." Neubeuet jaroe mi meutuah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah min bala'i corona ya rabbal alamin. Sallimna ya Allah wa sallim sahibil makan ya Allah min bala'i dunya wa adzabil akhirah. Sallimna ya Allah min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnati masihid dajjal. Bi barakati Ka'bah Baitullah wa bi barakati Makkatil Mukarramah wa bi barakati Madinatil Munawwarah wa bi barakati nabika wa nabina Muhammad محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا يا الله عذاب النار. وقنا يا رحيم عذاب النار. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.